Hello, hello. Ai vele, hunte zong cing kei ta hi manin ah, a pualam khawng a om i om le sunglam ah hong tum unla, hunte kipan toto hi ni le. Worship team te zong a tungah mun hong la to unla. Tua khit ciangin ah biaksapna Lai Siangtho mun khat hong sim ning in, tua khit ciang hun apna kong zop khit ciangin ah worship te in ah hong zom to suak ding hi. Tua khit ciang worship man ciangin ah group song zong maw, a kizom in ah sa suak pah ding cih mate. A kizasak pah ni. Naupangte pai ma la sasak nuam cih hi manin mataw. Tuni Pasian kammal kong sim ding, kong teel ahih leh Late 63, tang 1 panin ah tang 4na dong sim ning. Late 63 tang 1na, Pasian aw, keima Pasian na hi hi. Nangmah kong zong a, ka lungsim khempeuh tawh nang kong deih hi. Tui om lohna gamkeu bangin ka pumpi bup in nang hong deih hi. Tua ahih manin biakinn sungah nang mahmah le na vangliatna, na minthannate kei hong musak in. Nuntakna sangin nangma itna kip hoihzaw ahih manin nangmah ka hong phat ding hi. Tua ahih ciangin ka nuntak laiteng nang kong phat ding a, ka khutte hong lamto in thu kong ngen ding hi. Hun hapna nei ni. Vangliatna minthanna tawh kidim a kote nuntakna hong cingkem ding kong biak uh Topa Pasian, Topa nangman nong itnate kote tungah nong kicingsak zel a Topa, beisa kal khat sung tawntung Topa, kalsuannate uh ah nong ompih bek tham loin Topa, tuni Nipi Siangthote zong Topa nuamtakin ah zang thei dingin ah mimal kim ciat Topa, a thakin a thupha hong pia kik na hih manin na tungah lungdam thu kong puak uh hi. Tuni-in ah Topa kote tawh hong kihel thei lo, a dam lo, a hat lo ahi zongin Topa, sepna bawlna hangin ah Topa off thei lo sanggam unaute zong ka phawk uh a Topa, tua tuni-a hih tangah om thei teng tawh zong Topa, kibangin ah amaute zong thupha nong piaksak ta in. Hih hun sungah Topa, nangma min phatna late sak nadingte ahi zongin Topa, nangma thu nungtate tawh Topa, kha an kivak nadingte ahi zongin Topa, aw, a za mimal kim khat ciat, a ngaikha mimal kim khat ciat a dingah Topa, thathak hi ngiat in, ka pai lam uh le Topa, ka ciah lam uh a kibang loin ah Topa, nangman a thakin a thupha nong piak ding ut in, Topa Jesu Khrist ka min suang na khut siangtho sungah apin thu kong ngen ing, a vanglian Topa Pasian aw. Halleluiah. Amen. Tuni a mate i ngaihsut ciang Topa pen khatvei ciang i lungsim nem hun khong om mate, thanem loh, thanem hun khong om in ah, Topa min phat ding khong i thadah hun khong om thei. Khatvei ngaihsun le hang, tuni a biakbuk siangtho ah cidam taka hong tungsakna zong ama thupha hang hi a, i gilkial theihna, i dangtak theihna, i nasepna, i silbawlnate, i paisuk paitohnate ah i pai theih, i ciah theihte zong ahi ding mah i sak khak le na hi lo. Topa i hehpihna hang bek mate, Topa ngitna hang bek ahih manin ah, van le lei a bawl a eite a ngit mahmah hi mate. I Topa pen ei in i kisapnate ama tungah i pulak ding aman deih mahmah hi na mate. Amah pen ei hong huh ding a khutte tom lua ci om ngei lo, hong ban lo ci om ngei lo mate. Ei i hoihna, i hoih lohna tawh hi lo. Ama hong itna huang sungah leitung vantung khempeuh uk tua Topa phatkhawm ding zawn nuam ing. Na ding thei uh leh a mai ah hong ding unla, khutbeng ngeingai, khutbeng khawm ngeingai, Topa min phatkhawm ngeingai dingin hong zawn nuam ing ei. Vantung ni kha le aksite, gen kham lo na lian tampite, hun khempeuhte a vekpi na khut sung aw. Minthanna vangliatna khempeuh a sangpen ukna a neipa, kei bang le hong phawk, tawntung nunna hong pia. Pasian, ama nungta hi, thuman hi, vanglian hi, thahat hi. Aman hong huhna ding a khutte tom lua ngei lo hi. Hong gumpa, a it huai penpa, kikhen lo, ka lawm hoih penpenpa. Aman ka sapna hong dawng tawntung, hong it Pasian. Vantung ni kha le aksite, simzaw lo na lian tampite, hun khempeuhte a vekpi na khut sung om. Minthanna vangliatna neipa, a sangpen ukna a neipa, kei bang lel hong phawk, tawntung nunna hong pia. Pasian, ama nungta hi, thuman in, vanglian in, thahat hi. Aman hong huhna ding a khutte tom lua ngei lo hi. Hong gumpa, a it huai penpa, kikhen lo, ka lawm hoih penpenpa. Aman ka sapna hong dawng tawntung, hong it Pasian. Pasian guallel ngei lo. tuan lo ngei lo. Pasian a dang om lo, a tawntung kim den hi, a mai a van le leite kili hi, i Pasian lian lua hi. Ama hoihsa bawlte kuamah in khak zo lo ding, a geelna lianpite kuamah in susia zo ngei lo ding hi. I Pasian lamdang hi. Pasian, Pasian amah nungta hi, thuman hi, vanglian hi, thahat hi. Aman hong huhna ding a khut bek om lo ngei lo hi. Hong gumpa, a it huai penpa, kikhel lo, ka lawm hoih penpenpa. Aman ka sapna hong dawng tawntung Pasian, Pasian amah nungta hi, thuman in, vanglian in, thahat hi. Amah hong huhna ding a khut bek om lo ngei lo hi. Gumpa, a it huai penpa, kikhel lo, ka lawm hoih penpenpa. Aman ka sapna hong dawng tawntung, hong it Pasian. Halleluiah. Thuman Pasian kikhel ngei lo, na itna lian lian zaw hi lo. Sang pen a kinak lo, nang bang Pasian om lo. Na vangliatna tel zaw hi lo, na kumpi gam kin ngei lo. Sihna nong pen zo lo, leitung na zo zo hi. A tawntung nang na hoih hi, Topa. Min khempeuh lak pan lian pen Jesu, van le lei khempeuh in na min hong phat uh, minam khempeuh nang hong bia uh hi. Na minthang hi, nang na lian hi Topa. Vanglian na khut-te in na lianpi sem zo, mailam hunte na khut sung om hi. A hoih Pasian, nang a ding nungta hi. Amen. Thuman Pasian kikhel ngei lo, na itna lian gen zawh hi lo. Sang pen a kilamto, nang bang Pasian om lo. Na vangliatna tel zawh hi lo, na kumpi gam kin ngei lo. Sihna nong pen zo lo, leitung na zo zo hi. A tawntung nang na hoih hi, Topa. Min khempeuh lak pan lian pen Jesu, van le lei khempeuh in na min hong phat hi. Minam khempeuh nang hong bia uh hi. Na minthang hi, nang na lian hi Topa. Na khut-te in na lianpi sem zo, mailam hunte na khut sung om hi. A hoih Pasian, nang a ding nungta hi. Leitung khempeuh nang na uk hi, ka hihna teng nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh nang bek kong it hi. Leitung khempeuh nang na uk hi, ka hihna teng nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh nang bek kong it hi. Leitung khempeuh, leitung khempeuh nang na uk hi, ka hihna teng nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh nang bek kong it hi. Leitung khempeuh nang na uk hi, ka hihna teng nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh nang bek kong it hi. Van le lei khempeuh in na min hong phat Hihte pen khatvei ciangin ah i ngaihsut zawh loh, ei a ding i phul zawh loh ding i upte, i haksatna mualpite, lungkhamna kulhpite maw, Topa khut sungah ap leng tua sungah i phatna sungah tua teng cim ding hi. Amen. Amen. Ahih manin ah ama kha tha bek tawh i gualzo thei manin ah kha tha bek cih la tawh khatvei Topa bia khawm lai ding zawn nuam lai ing. Mualte kin ding bek ngak ing, upna tawh thu pia zo ing, kulhpite kimkot pai zo ing, kulhpi cip ding bek ngak ing, sakolte a baihsa in om, galvante kigingsa in om, hih zong gualzawhna Topa nang hang bek hi. Mualte, mualte kin ding bek ngak ing, upna tawh thu pia zo ing, kulhpite kimkot pai zo ing, kulhpi cip ding bek ngak ing, sakolte a baihsa in om, galvante kigingsa in om, hih zong gualzawhna Topa nang hang bek hi. Na kha tha bek, na kha tha bek tawh ka ma ka tung zo ding, na kha tha bek tawh gualzawhna ka mu hi. Ka kaptang man hi lo, ka na khatha bek, na khatha Group song ci e le, group song ding samsuak hi pah ni e le. Ok, khangno group song hi ei maw? Zani khangno hun ah zong kisin kik in ah, hong pai thei, hong sinpih theite khempeuh hong pai vo. In ah, lawmte hong kahtoh kikal in ah, maikal khangno hun gelna hong zasak suak pah ning maw? In ah, maikal khangno hun ah chairman le worship sepsak ding pen Mercy hi in ah, Lai Siangtho lot ngang simsak ding Pano, Lianpi, David le Esther. Pano, Lianpi, David le Esther maw? Tua khit ciangin ah, Lai Siangtho simkhopna ah hong makaihsak ding Hannah Koppi hi in ah, maikal ciang pen khangno makaite ahi, khat ahi U Piang in ah maw, hunpi le thapiakna hi zong aman hong nei ding hih man ah kuamah kim ciat hong zawn kik hi ngei maw? Lungdam e le. La ngai ei mate guai, la telte siam ei, group song te na sep peuhmah ei mate. Tua dan late i zak ciang bang khat vei kisa mengmeng lo in, i neu lai bang kiphawk maw, i neu lai cin ei 90 le 80 le 90 kim tenga biakinn ah kei a diakdiak kei bang maw cin ei. Oh, Tuiphum sungah cin ei. Tua sungah ZBC late kisiang ngengngeng ahih cianga tua teng bang i lung bang leng kik ei cih. Tua gen nuam hang ei in. Worship te zong nak na siam maw. Khat vei deihtakin a worship team teng thapiakna in khut beng ziahziah phot dih nei guai. Amau sanini i phawk khak lo, amau sanini pen deihta na diangdian hi maw. Kei bang tuak kha zeuhzeuh zel in ah. In, tua a buai bekbek uh zong hi lo, a hun mahmah zong mate, hun piak pen a baih lo hi ei guai, hih gam pen hun i piak ding pen hamsa kisa mahmah maw. In ah, kuamah ciat, worship team a kihel teng ahi zong bangbang hi, group song sa naupangte a kipan a gol pen pan neu pen dong biak Pasian in mailam ah zang semsem ta hen. In, a zomah church school te kha nuam ta hi manin ah, thungetna hong neihsak dingin ah, a Nu Lian Cial ni mate tutung, naupangte thungetsak ding Nu Lian Cial ni in ah, tua khit ciangin ah, thuzaksakna zong nupite, khangnote man tai ciang maw, tua khit ciangin ah, nupite nong zom ding a, tua khit ciangin ah, pawlpi panin ah, thuzaksakna hun na pai suaksuak i ding hi hang cih tua kizasak ni, Nu Lian sam ni le. Naupangte zong na omna ciat panin nang ding un la, Nu Lian in thungetsak ding hi maw. Thungen ni maw le, naupangte hong ding vua le. Lungdam ung Topa, kal khat khit kal khat nong kepna sungah, tuni in ah Topa nangmah hong bia dingin ah biakbuk siangtho sungah na tate ahi thei zah dong ka lungdam hi. Topa aw, tuni zingsang tusun hun in ah na tate Topa Pasian aw, naupangte ading khatvei na khephungah kong zuan kik uh hi. Neu pen pah lian pen dong nong piak thuphate khempeuh Topa, nangmah thupha ding mah in ah Topa hong zatsak inla, aw, church school khempeuh hi ta leh Topa, sia siamahte hi ta leh mimal kim tungah Kha Siangtho in ompih inla Topa, a hilh ding sia siamahte le sangkah naupangte khempeuh tungah thupha hong pia inla, Topa aw, a zak thu khempeuh zong Topa, lei hoih a kiakhai ci bang in ah Topa, nangmah thu nungtate Topa, hong khangcingsak inla Topa, aw, a lungsim pilna le a theihnate uh khangin, nangmah hong itna, nangmah hong theihtelna uh khangin Topa, zung thuk khang ia cin Topa, hih pawlpi le a nungta Pasian ading le ni khat ni ciang ah Topa, hih ZACC pawlpi sung pan ka muan ka suan pen dingte uh bek hi lo in ah, aw Topa, nangmah Khazih gam a kek ngiat dingin Topa, lungdamna thu a hilhkhia sawn ding, a tangko khia zah dong dingin ah Topa, hong khangcing hong khanliansak inla, a neu pen pan a lian pen dong thupha hong piaksak inla, a sin thu khempeuh le sia siamahte i kam le mukte zong neltak le Topa, nangmah in ah sathau nilhnate hong ngahsak inla Topa, amaute tawh na omkhawm inla Topa, a lamdang takin Topa, khaici manpha dingin ah thupha hong piaksak in ci-in ah Topa Jesu min suangin a khutkuang hon sung kiapin a hehpihnate kong ngen uh hi, Pa Pasian aw. Ai ve, tuni in ah Topa in ah mate thupha hong pia in ah, worship te hi ta leh kipan pan kipan mate Topa hong ompihnate nuamsa hang maw. Pasian phatna biakpiakna hi zong, Pasian thu le la mate kha an hi zong, bangci nga hong pulak dingte, e sak dingte zong mate, e leitung ci le sa bil tawh, e leitung ci le sa ngaihsutna tawh ngai ding hi leng pen bangci nga e zawngkhalna om thei. Ei hang Pasian i mate hong piak kha lungtaina, kha lungsim thathak tawh muak leng Pasian min phatna zungzung ah a nuam hi mai maw. Pasian kammal zungzung ah zong nungta hi mai cih pen a thak in ah mate masa in hong gen nuam ing. In ah nupite lam pan pen, ko nupi makai teng zong Pasian in ah kum khat tawh tung a beisa uh hun hong kalsuanpih in ah tun zong, tukum sungah mate gelna tuamtuamte nei in ah tuate sungah pen, nupi mimal simna maw, hehpihna tawh, Nu Vung Khiang na piaksak un a kikhak khin hi in ah maw. In ah tua pen, bangci nga nupi khat ciang dollar pek 5 ta maw. Tua Nu Vung Khiang ah a hun lap in ah na piak ding uh ci tua hong zasak in ciang tua a nihna ah, bangci nga pawlpi birthday zong den ciang siapa ten zong gen cin ah pawlpi birthday zong tung ding hi ta mate, Sato yi committee lam pan mate, ko i sepna bawlna kicing bangmah om kei hiang Pasian e muanna le no zong mate Pasian na itna tawh hih pawlpi pen mate Topa hong piak pawlpi hih mah bangin nang i na piakkhiat nopna lungsim pen, a ne ding mi en lo ding na aw Topa min tawh ka pia hi ci ngaihsutna tawh e birthday ding na a piakhia nuamte na om uh leh, bangci nga hong zasak un maw. Ya nupi makai khat pohpoh tungah hong zasak un ci-in ah tua zong ngen phapha nuam ing. Ciang tua khit ciangin ah, siapa ten zong thei khin maw. Tulaitakin ah, Pasian in ah zetna ci ding hiam, a tuamtuam zetna kithuak thei maw, Pasian tate cih pen. Damlohna zong zetna kithuak thei, innsung bangkua na nengno khat, accident nengneng hi zong, ciang e tate hi zong, ei mahmah hi zong mate, zetna tuamtuam e tuaknate sungah, tua ta ko nupi makai sung pan Nu Nuam mate, damlo a om za hi ang maw, i lungnuam kei maw, kei zong ka phawkna tantan ah, thungetna ka helna pawlpi vai ahi zong, kei ko innkuan kikhop, thunget ciang hi zong ka lungsim ang phawng den mate. Innkuan sungah nute pate a dam loh ciangin ah, i tate zong zawngkhal hiang maw, amau zong thanem hiangin ah, tua hi ciangin ah Topan damna ang piaksak ding hi maw. Tuzing na kong pai khawm in ah, Sianui in la hong hong in ah, damna ut hiam ci hong hong hiauhiau e. Ka zak ciangin ah, hih ei pawlpi sungah pen mate, Pasian in hong tok nuam lua mate, thupha hong pia nuam lua i ciangah, a tuamtuam hong hopihna hi ci ngaihsun in ah, bangci nga, Topan ah tua bangci a dam lo zawngkhal a kum tampi tak om pa a damsak thei Pasian in ah, tuni in ah Nu Nuam mahmah hong lawng in ah, damna tawh mate, innkuan zingvai nu dinmun ah pen tavuan la zo ngiat ding ci pen upna tawh la ngiat hiang maw. Thungetna mah zong mapang tek ni mate, ci-in ah tua hong zawn sawn ing. Ciang den ciang zong, hong ding ding ka ngelsa hi in ah, tekti khan ding ahi a hong ding suak vet ning la. Topan ah, tukum tukha pen ko suah kha hi lo hang a, ko nupa mate, pum khat ka suakna kha hi maw, kum 22. Tua Sani ni pen siamah nu in ah hong seh ciangin ah, Topan ah, ka innkuan sungah thungetna limci den mate, lungdam ko limci den pen hong deih hi maw, Topan pen a hun zui a hong seh den ahih manin, a masa Pasian tungah lungdam mate, hong seh siamah nu tung mahmah zong lungdam ing maw. In ah kum 22 sung tawntungah ka kiten lua ka ngaihsut ciangin ah, nopna dahna zong tampi om maw, nupa kikal ah pen, siapa Sia Mung Tawng i, siamah Niang i kam gen kawmpak leng, nupa kitawng lo kuamah om kei mate, kitawng hun om mah. Ahi hang, i kitot kawmkawm mah, i kam kinil kawmkawm mah Pasian in ah, ama itna le a hehpihna khut tawh hong khuituah zel in ah, Topan ah tanu tapa hong tawisak in ah mate, i tate zong, e gen zel mahmah bang a, US ka tun ci uh a naupang no cik, mucu a kah nai lo, ci mai ni, a nawi nek khit sawt nai lo a kitung napi, tun ei sang hong golzaw in ah, ei theihna sang amau theihnate pen hong picing zaw ka muh ciangin ah, ko nupa kikal sungah zong mate, Topa i bangci nga thuphate limci sa mahmah in ah, Topa hehpihna pen ka innkuan sungah ko nupa tungah hong piaksa tanu tapa tungah mate kicing sa ngiat ing. Tua ahih manin ah Topa tungah zong lungdam ko ngiat ing mate. Topa na, na khempeuh tungah ka hihna, ka sepna bawlna, na khempeuh tua Topa minthanna hi ngiat ta hen ci-in ah tuni-in ah Topa hoihna pulak nuam ing ah, bang a le, tu zingsang, ka lungsim ah Topa kammal ka sin khat in ah bang phawk hiam cih leh, David kumpi, Kumpite Masa sungah David kumpi sih ciangin ah Solomon in ah Pasian kiangah bang a ngetna thu mate, kumpi hi ta ciang Solomon pen naupang lak kisa, pilna nei lo kisa in ah Pasian kiangah, bang ci nga kumpi khat ahih cianga i bang ci nga a nget ding tam ding e maw, hauhna zong ngen nuam ding e maw, kumpi hau kei leh a mite bangci piakhia zo ding cih khawng a tomtom ngen ding napi Solomon in ah Pasian kiang bang ngen hiam cih leh, Topa, hih ka mite ka uk theih nadingin ah pilna nguan ing ci mate. Tua in ah ka nuntakna ah hong hopihna ah bang hang hiam cih leh, ken en in ah kei pan kipan mate, nuntakna Pasian kiangah en bang ngen kha hiam mate. Pasian kiangah en bang nisim a bang ei i lunggulhna bek kingen kha hi hang maw. Topa lungsim tawngah hong deihsakna, Topa hong itnate kingen kha ngei lo in ah, tuni in ah Topa nang le kei pen amah a muang ngiat ding, amah a um ding, amah it a, amah zahtak, kihtak ngiat a mate, a nungta ding pen hong deih hi ci-in ah tuni in ah Topa in ah ka kiten zawh kumte sung le tua thuzaksakna kawm ci-in ah tuate sungah Topa in ah ei Topa a zahtak a it siamte le Topa sungah nuam a sa thei dinga eite pen Topa in hong deih tawntung hi. Topa lungsim tuak mate a ngen siamte, Topa sungah nuam a sate hi ngiat nading zong Topa in thupha hong pia hen ci-in ah tua teng gen nuam in ah, Topa in ah mimal khat ciat mate eite hihna bangah khaici hong po hen a, thupha hih dingin ah eite tuni in ah hanciam kawm in ah Topa sungah ma pang khawm ni ci hong zawn khawm ing. Topa in mimal khat ciat thupha hong pia hen aw. Ai bel nakpi tak lungdam hang e, Sunday school te ding thu ngetsak Nu Lian Tung ahi zongin ah, nupi lam panin ah, nupi WF secretary Nu Tung ahi zongin ah mate kicing takin ah thu pulaknate za ahih manin nakpi tak lungdam hang. Mailam ah biak Pasian hong zatsak semsem ta hen. In khangno lam pan zaksak ding om nawn ken mate huai. Mangngilh khawng om le zong den ciang zopzop thei hi ci. In pawlpi lam panin ah a ken hong zom suak pak hi ning in ah. Maikal hun gelna hong na khat masa ning mate. In maikal pen i Lai Siangtho sim ding ahih leh Peter nihna a lian 3 maw. Peter nihna a lian 3 bawh in cin. Tua khit ciangin ah home cell kikhop nading pen Pa Khupte maw, Pa Pau Khan Khupte in hi ding a, Sani ni thungetna ding ahih leh Pa Cin Pum Nangte in hi ding hi. Ci tua kizasak in ei guai, a kuamah ciat Topa maipha zong khawm ciat ding hi hang ci. Tua kigen nuam hang ei. In tua khit ciangin ah Zomi Nam Ni sapna mate ZIS panin ah lai tawh hong khak ngiat uh in ah, nungkum a bangmah in ah kician takin ah Pa Khup mah in hong khak in ah nakpi tak lungdam hang cih gen masa nuam hang ei. In Zomi Nam Ni sapna mate i vekpi mah in ah za leng ut hang ei maw. In tua ahih manin ah hong sim ngiat ning ei in ah, Zomi Innkuan Seattle to Reverend Dong Suan Pau, Zomi Agape Christian Church. Zomi Nam Ni bawlkhop nading sapna ci-in ah, i minam in ni thupi i neih i Zomi Nam Ni bawl ding i hih manin, nang le kipawlna sunga member khempeuh itna le zahtakna tawh kong sam uh hi, ci-in ah address pen 25213, 116 Avenue, Southeast, Kent, Washington 98030. A ni pen February 20, 2026 hi maw. In Friday ni tawh kituak ngei le maw, Friday ni hi. In kimuh kimciat ni, ZIS board member ci-in ah. Tua khit ciangin ah a khat pen ahih leh huhngetna hi maw, huhngetna cih ciangin ah Zomi Nam Ni bawl ni ciangin ah music ahi zong mate kisam dei ahih manin ah, hih pen ahih leh i minam in ni thupi a i neih Zomi Nam Ni bawlkhawm ding i gel a, ahi zongin ah music van kicing nei nai lo ahih manin ah ZACC siate le makaite tung ZACC Music Fund-te nong zatsak nading uh zahtakna lianpi tawh kong ngen uh hi ci-in ah, Zomi Innkuan board member-te in ah ngetna lai hong khak ngiat uh hi maw. In mundang kizang ding hi lo a, Zomite sung mah kizang ding hi min ah nak kiphal hi maw. Tua khit ciang amau zong, siapa zong copy khat na khak in ah, kei kiang zong copy khat hong khak in, nong khak lo hi ciangin ci ni, mipite a ding in ah ken hong sim ngiat hi ngei guai. Kuamah ciat in zat tek hang mate. In tua ciangin ah, makaite zong vai hawm siam sa ing mate. In a taktak, nipi, nidang hi leh pen Sani ni tawh kituak zel in ah, tutung pen amau zong ei pawlpi i hun gelnate tawh a kituak lo theithei ding hong vaihawmsak siam uh ahih manin mate, a kuamah ciat pai kim ciat ni mate, tha pia ciat ni. In ah, bangmah zong in ah, tuate ah music tumte zong, lasate zong ei pawlpi vive mah ci ni, kuamah zak loh kal ci ni in ah, ei teng mah diang kei leng kuamah diang ding om lo ding hi mate. In ah kuamah ciat hun pia in ah pai ciat ding hi hang. In ah i gen mah bangin ah ei Zomite na pen kum khat ah i neih pen ni thupi pen ni nih hi ngiat ei guai, tua Zomi Nam Ni le Khuado Pawi mate. Tua hi in ah tuate ah kihel kim ciat ding hi a cih tua kigen nuam ang ei mate, lungdam ei. In la support ni mate, a thu bekbek paipai in ah, la om nai lo ahih manin ah, Huaihuai Tegel tung panin ah phatna la sa ni, sak na ngai phot ni mate. Jesus at the center of it all. Jesus at the center of it all. From beginning to the end, it will always be, always be in you, Jesus. Jesus. Jesus at the center of my life. Jesus be the center of my life. From beginning to the end, it will always be, always be in you, Jesus. Jesus, nothing else matters. Nothing in this world will do. Jesus, you're the center. Everything revolves around you. Jesus, you, the center of it all. Jesus be the center of my church. Jesus be the center of my church. And every knee will bow, and every tongue shall confess you, Jesus. Jesus, nothing else matters. ngau ei mate guai, na sia ei. Mailam ah Topa phat zo semsem dingin huaihuai tegel. Ahi zongin ah tumging tumsakte ahi zongin ah biak Pasian in mailam ah hong zatsak semsem ta hen. Khai le guai tun a i lawp mahmah neihsa tawh biakpiakna lamah pai ding a, kuamah ciat Pasian a ding i khenkhiatsa sumte mate kiginsa in ah om dingin ah a kizasak khol hi ni. Neihsa tawh biakpiakna sungah phatna langsa ding Pa Lian Lian zong la hoih mahmah khat tawh na kiging hi cih kizasak nuam lai hang e. Tua sungah sumpi donna ah a hong huh dingin ah Pa Nang Pu le Pa Paute Jesu min tawh cial hi ni in ah, hong apsak dingin ah upapipa Pa Thang Jesu min tawh cial hi ni. Lai Siangtho mun khat sim ning. Nget in ne in a kekseu theihna, guttate in luh-in a guk theihna hih leitungah na sum uh khol kei un. Nget in a nek theih lohna, a kekseu theih lohna, guttate in luh-in a guk theih lohna mun vantungah note adingin kholzaw un. Bang hang hiam cih leh na sum omna uh ah na lungsim uh om tawntung ding hi. Sumpiakna nei ni. Topa Pasian, nangman thupha nong pia a, tuzan khuamialhunte ah nong cing nong kem a, tuni-in thawhkik ni, Nipi ni zingsangte cidamtakin nong muhsak bek tham lo, tusun tuhun tulai santakin ah nangma biakbuk siangtho sungah ko na tate Topa nangman hih zah nong kaikhawm a, nangma tungah lungdam ko biakpiakna lui dingin ah kong pai lai santakun, kote Topa aw, ka pumpi bek hong pai hi loin thupha hong pia cina, na ka sepna panun ah Topa aw, ka ngahsa uh ka thalawhsate sung panin ah nang adingin ah Topa kong khenkhiat kik uh ahi. Nangma kamciam uh mah bangin nang a ahi sawma khatte ahi zongin, kote in ah ka lungsim sungah Topa aw, ka phal zah uh kong citpiaknate ahi zongin, na gam le na lei adingin Topa aw, piakkhiatna tuamtuamte, mission nasep nading ahi zongin, building ading ahi zongin, cimawh huhna ading ahi zong cih bangin Topa, kote in ka kiphal zah kong piakkhiatte uh Topa nangman hong sang inla, a siangtho namtui in ah Topa nangman thupha nong piaksak ding le mailamah kote in sum le pai bek hi loin ka nuntakna uh le ka hunte mahmah zong nang adingin hong kipia zo semsemte hong suak kimsak ta in. Topa Jesu min suangin thu ngenin tu teng a hong sang in Topa Pasian aw. Lasa dingte zong a sam hi pah ni le. Halleluiah. Tuna kong lasak ding ahi le maw, nidanga i pawlpi lui, i pawlpi mi ahi mete, Pa Kho, i thei lai tam maw, Nu Vung pasal Pa Lian Za Kho in a maw, aman i la khat ang piak zawh sawt pian ta, nungkum pek ang piak hi na, langsaksak in cia. Ina kei zong lawp mahmah, ina a music la en bawl thei lo i cianga tua teng tawh zekai toto hi na. Pa Kho zong lungdam mahmah hang, amah zong na nasia peuhmah, stage khong a piang le la at khong na hi kei mete. Pa Kho i la at, a thulu pen maitai ci hi na maw. Ina aman zong za nuam mahmah ta di ai cia, ngaklah mahmah ta ai cia, kei zong man lian le kithawi pah hi ngei, maitai ci Pa Kho la at ngaikhawm tek ni le. Zingsang ka thawh simin ka Topa tungah lungdam ka ko a, ka vai teng ka ap ciang aman hong semin ka mai hong taisak. Ni kha aksite i Topa bawlsa, Ci-in ka ngaihsut ciang ka mai mit tai in, ka mai hong tai e. Amah en unla maitai un. Tua hileh na mai uh zum ngei lo ding hi. Na hihna khempeuh ah amah phawk ta un. Lampi man hong lak dinga na maitai ding Jesu bek lampi hi. Amah lo buang om lo. Maitai nan cidamna, maitai, maitai lel aw. Kei bang lel nong ompih ka khamuang e, Topa khuva no. A nopin ka kha tai in nun in nuam e, ka mai nong taisa. Singno pa khoite Topa pahtawi dan, maimit ka suan ciang ka lung a tai in ka mai hong tai e. Amah en unla maitai un. Tua hileh na mai uh zum ngei lo ding hi. Na hihna khempeuh ah amah phawk ta un. Lampi man hong lak dinga na maitai ding Jesu bek lampi hi. Amah lo buang om lo. Maitai nan cidamna, maitai, maitai lel aw. I Topa lengthete na tapzal tunga phatla sa ziahziah. Topa mi siangthote na pialkhang tunga i lam ziahziah ciang, i Topa mit in a hong mu den ei, maipha hong ngahsa. I kha a muangin i mai hong taisa. Amah en unla maitai un. Tua hileh na mai uh zum ngei lo ding hi. Na hihna khempeuh ah amah phawk ta un. Lampi man hong lak dinga na maitai ding Jesu bek lampi hi. Amah lo buang om lo. Maitai nan cidamna, maitai, maitai lel aw. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Neihsa tawh biakpiakna sungah kihel mimal kim khat ciat biak Pasian in ah, a thakin ah amah i thuphate tawh hong phungvuh ngiat ta hen. In ah, la zong hoih ei mate guai, maitai, hi liang na te maitai. Na sia ei, hi panin ah, Pa Kho zong mate, a la zong ong tune hi mate, ong tune bek tham lo in ah, mate thak sitset in ah kisa cil hi lian mate, in tuni a diakdiak in ah, kei chairman sep ni lai mate, in sumpi donna la in ah, na saksak hi ung ci, hi panin ah Pa Kho tungah zong lungdam ko hang ei. Pasian in mailam ah la tampipi a phuak zo ding in ah, a thakin a thupha hong piaksak ngiat ta hen aw. In ah, den in ah kong nimnum a maw, Zomi Nam Ni kong pulak pen, a nai gen kei kha leng kilawm mate guai. Nitak nai 4 panin ah, nitak nai 10 ciang hi ding hi cih khat mate, kibehlap toto hi ni. In, nakpi tak lungdam ei. In, tun, teci panna hun hong hi ni na mate, lotlat takin ah, lot lat lat cih dan ni mate. Panin ah, kigak tentan lo hi cih nopna hi, khatvei ciang kigak tentan leng ah, baih lo mate kigim e, kuamah let ahi lo hang ah, teng ah, lotlat ta ki om in ei lei kigak kei na mate ham, na khat ai ciangin ah, kuamah ciat hi tengah latlat inah mate Pasian hoihna pulak thei hi hang cih tua kizasak ni. Tua a zomah siapa a huam thunget maw. Tua siapa a samsuak hi pah ni. A nunungte masa ding cih dan khat a, hong sam nunung ai ciang hong pai masa cih dan zong hi tuan kei e. Teci pang nuam om lo ci aw dang. Na pan keu leh kisikna neuno khat hi e maw. Nung nipi a nu nuam teci pang in nipi khuavak ni a zato a tung ahi. Tua manin ah Pasian in cidam hong piak laitak Topa hoihna na pulak kei leh na pulak khak loh ding ni hong tung thei ding hi cih pen nung nipi a thupiang tungtawn in ah a kihanthawn hi hang e maw. A kichengchok hi lo maw tua pen. Piang thei thu i muh dinga i pawlpi sungah hong tung cih pen ken ngaihsunsun e. In nipi khuavak ni a tun khit cianga dong nitaka Pa Thang tawh, innkuanpihnu tawh ko pawlpi min tawh va ve in. Khat lam pan a leh lama ngaihsun in, zani a teci pang in tuni a tua cih cih leng teci pang kei leh a ci kei tam cih khat. Ci leh sa lam pan maw, khat veivei cianga Pasian na i sep tak cianga ze-etna hong lut thei. Nidanga zong kigen thei zel, kua hiam khat in a min gen dan in ah, siapa seh 10 sung seh khat ka piak leh maw, ka inn sungah buaina tamzaw ci a hong gen ngei ahi ve. Seh suah khawng pen Pasian a hi in ah i piak kei leh, Pasian in hong tawsat bek tham lo a, hong sui thalmang dih thei lua hi in ah, a yang hehpihna hun hi lai hi cianga Pasian hong kem lai hi in ah, a tua pa kiang bang kem cia, tua pen ze-etna pen om thei mah hi. Tua ciangin ah Pasian na nasep manin ah tua ze-etna tawh kipelh ding cih Lai Siangtho sungah om lo. Pasian thu na up manin ah ci na nawn lo ding cih zong Lai Siangtho sungah om lo ahi, na en leu cin. Tua manin ah tua na khempeuh pen Topa min tawh a zo dingte i hi cih pen tuni in ah tha kipia nuam kawm hi hang e. Nu nuam in zong a omna panin na et khak leh na na ngai inla. Nang pen a pumpi dam lo bek hi in ah, a yang na sungah damna om hi. Tua damna pen taksa damna sangah a thupi zaw kha damna ahi cih pen tuni in ah gen nuam hi hang. Tua manin ah thu um mite in i phawk dingin ah, thu ka up tak ciangin ah maw, leitungah maw natna sanate zong bei ei. In hauhna vebek in ah hong zuan in zawnna ngaunate nangawn bei ei cih ding hi khin khol lo ahi ve. Tua manin ah Topa Jesu leitung hong paina in ah, a pha lona a pha bel in ci ahi ve maw. Ei la bel a pha lo pan ah a pha hong paipih ding ci in ah, a yang Kawl lai ah hoih zaw lai ve. A mingala, ma mingala ci. A mingala i ci pen a kibelap le pen a hoih lo ci tak ahi tua tawngah in misi bang a tubah kici ve maw. A yang ah tubah hi le bel hoih lua. In tubah pen a nasia mahmah. A yang ah a tubah a ciang a, a cih ciangin ah a hoih nawn lo. Tua manin ah Jesu hong paina in ah ei khempeuh a hoih lo nate pen a hoih a hong kilaisak ding cih a gen nuam hi zaw. In tua hi ciangin ah natna sanna in le tua natna sanna in ah ei a dingin a sia hi lo. Topa hoihna i phat nading. Tua manin ah Paul natna sanna a tuak laitakin ah Topa kiangah thum vei tak thu ngen ning ci ahi ve. A sunglam dam lo a ciang a cancer zong hi thei mai ding ahi ve. Pasian in damna pia lo a yang na bang gen hiam cih leh ka hehpihna, kong hehpihna nang a ding kicing hi ci lian in. Tua manin ah tuni in ah leitung i nuntak sungin ah a thupi pen bang hi mawk hiam cih tak ciangin ah Topa in hong ompih hi cih pen i theih nak leh tua Topa ompihna hi ve a thupi penpen. Tua in ah na lungsim hong thasak ding hi. Na pumpi zawng kha lang in ah na lungsim hat peuh le maw, tua in ah na pumpi zong hong damsak ding. Tua manin ah siavuante bang in ah mihingte a na a sa khawng a gen ciangin ah ka zatui tawh kong bawl ding pen 50-50 hi ci ahi ve. Zatui i hatna pen 50 ciang bek a mah khan. 50 pen na lungsim thu hi ci hi ngiat. Tua ahih manin ah Topa tungah a kingetna pen lungsim pen 50 pen a zosa hi pah lian cih tuni-in ah a kigen nuam hi hang e maw. Tua ahih manin ah Topa in ah nuntak huh hong kop lai, teci pan ding khawng i neih a, lungdam koh ding khawng i neih a leh lungdam kohkoh ding, Topa tungah Topa hoihna pulaklak ding pen a thupi mahmah hi cih zong gen nuam hang e maw. En dena phatna la i zakte, maitai ci-in ah, maitai lo khempeuh hong gen hi pai ve Pa Kho in ah. A yang na maitai den ding na, a yang a lungsim kawi ding zong deih tuan lo ve maw. A yang a Topa mai ah maitai ding Topa in a deih hi ngiat hi lian. Pawlkhat maitai seusawi in ah, a yang a a lungsim ah Topa tawh kilehngah cih khawng om thei mawkmawk in maw. Ei sungah bel om kei na, tua a kigen hi hang e. Doctor Mung cih dan le maw, ei sungah bel tua dan om peuhmah lo. Kitel lua hi hang maw tawh. A sung kawi le kawi lo pen a kithei na. A kawite nangawn a kisat tang khin hi lai ei a te maw. En, tua hi ciang kawi cih peuhmah om nawn lo. En, tang lua kisa in ah, hi lua hi maw tawh. En, Topa hoihna. Tua ahih manin ah nakpi takin lungdam hang. En, a huam thu ngen ding hi na, en, dena a kipulak lo pawlkhat. Ei bel kigen kei le kimangngilh zel pahpah in maw. En, nung nipi zong Don Buaite in ah home cell ding pen a sangpu in lah ni li ni khawng a hong zasak pan ahih ciang a, Ciangte in ah, Ciang tawh ka kiho ta ciang ah, Don Buaite in ah ko inn ding mah hiam ci a hong ci a. Hi mah ta zen lo ding maw, tua mah kici, a kici ven. A kici in. En, a pawlkhat a kitel khak loh khawng om khak a leh, a dot theih hi ci maw. En, siate khawng zong lau ding hi khin khol lo hi. En, kong hang buabua hang in ah itna a full tawh hong hang hi cih pen a theih ding uh. Deihsakna takpi tawh a kigen hi cih pen maw. En, dena huaihuai tegel lasak dana. A sungah pen Christ Center la kisa a sungah om hi. En, ei mimal tek zong Christ Center i sungah Khazih i lungsim ah om nak le maw, na khempeuh a kizo hi lian. En, na khempeuh i zawh kei leh pen bel Christ pen a nawl khat ah temple, nungzuite tawh gunkuang nawl khat ah ihmu hi leh, tua hi leh pen buaina a tuamtuam a kituak thei hi na. Khazih ei i nuntakna center ahih nak le maw, ute naute, tuni-in ah a thupi mahmah hi. Tua manin ah nupite in a hong pulak loh le khangnote in a pulak loh pen tua i youth camp, youth conference le women conference pen March kha nipi tawpna ah sian piak ding tua kigen phapha hi hang e maw. En, zani zong Nu Suak in ah hong gen in ah, nikum a khawmpi sim ding pen leipah ding ci a, amau piang tawh na leipah in ah a kiman a ngai ve. Tua nungah a leite pen tampi pia in ah, pawlkhat bang awlmawh lo lai in, a pai ding hun tak ciang kei pai ning ei ci a hong hih ziau in, tua dan peuhmah kizang nawn lo ding hi hang. En, tua kipanin ah tun kha khat kha nih a het a a kigen bangmah in te leh hanciam ding. En, tua pen i kisawlsawl pen a dang hi lo in ah, ei le ei mah khantoh nading i deihna, nupite bang dong kihansuah kei. En, tua hi ciangin ah, oh, hih pen kei a ding a chance ka neih laitak pen ka pai ding a, Topan ci a, a makaiten zong kigen zel in ah, en, tua hanciam tek ah i pai ding pen nakpi tak thupi hi. I gengen mah bangin ah, na pai theih laitak na pai kei leh na pai theih loh hun hong tung thei lua hi cih zong a kipulak kawmkawm hi hang e maw. En, tua ahih manin ah, en, tuate mangngilh kei ni in ah, tuate thunget dingin ah i phawk dingin, en, tua ZBCA Women Sunday pen hih March kha sungah kal nihna, kal thumna ah ei kiangah zong siamah lamlun hong pai ding. I sianu zong amah forward ah Sia Kam Suan Mungte kiangah pai ding. En, tua lo ZBCA sungah siamah teng, OB teng le siamah a om sunsun teng pen amau a kisehna tekah a pai ding ciangin ah tua thungetsak ding, tua phawk ni cih zong gen nuam lai hang e. Tua ciangin ah June kha ciangah dena i zaksak khangno Youth Conference le Women Conference zong om ding. Tua ciangin ah July kha bei ahih kei leh August kha sungah ei pawlpi in zong youth camp a kibawl ding pen tun a ki en en laitak hi in ah, tua zong Pasian in ah a hoih penpen a hong kalsuanpih ding, thungetna phawk ding, tua teng pulak nuam lai hang e maw. In tua tawh a nai penpen ah, dena i gen mah bangin ah hong tung ding 22 ni pen i pawlpi kum 14 cinna hi in ah, in zanin khangno hun ah kum 14 cia ka gen uh ciangin suan cing hi ah, nang pu tanu cia pha ta hi in ah. Tua ahih manin ah an bakbak, an, koi, bawngnawi bung khat bang, bang ning cia kibak hun hi nawn lo. Amah bang kibak le u nawn lo dia ciangin i pawlpi pen khangcing mahmah ta hi. Ei le ei nuntak theih ding kum a cing ta. Khamtung lam bang hi leh bel pasal khawng nei thei ding hi maw, kei ta pen numei nungakte bang maw kum 14. Pasalte zong a zi nei thei lua hi lel. Kua hi a Zo Vong No cih dan a, a kiciam nuih dan a, amah a piang thei. Ka cih nopna ah khangcing hi, kum 14 pen Pasian in hong hehpih a, hih ciang a tung i hihnate mangngilh lo ding hang a. Topa ading a bang hiam ka sep? Topa ading ah tuni-in ah Pasian biakpiakna i pai ciangin ah bang hi a Topa ading a i biakpiakna? Bang hi a i ken Topa ading a? I tuuno bang hi a i ken? I ngaihsut hun mahmah hi. Noptaksa a, cia, bangci dia khua phawk lo a i om khak loh ding pen nakpi tak thupi. Tua manin ah Peter masa, Peter nihna sim nungah dong i simsate sungah i et tak ciangin ah dawimangpa pen humpi bangin ah kua tapa ne ding hiam cia awk, a hawkin ah om den a. In a ne ding pen den ciang sianu in ah hong gen in cin, a nek thuak loh ding pen i kikep mahmah ding thupi a. Satan pen gamlapi ah om hi lo. I sung mah om hi. I sung mah om hi. Satan hong din leh Topa Jesu pen ding thei nawn lo. Topa Jesu hong din leh Satan a ding thei lo hi pah hi au lel. In Lai Siangtho Paul i kam gen kawm le hang, Kha Siangtho le ci le sa lungsim nih a kido tawntung ci-in ah Lai Siangtho sungah a kigen. Tua ci le sa deihna lungsim cih pen sahang bang, humpi banga dawimangpa i zat ahi gigena a phawk kawm ding. Hun dang bang su den dak tek ta hang hi na maw taw. Tua teng pen i thunget ma a kiphawksak le hang i nget dan zong siam deuh ding cihna hi maw. I kideihsak luat man hi maw. Kideihsak. Pa aw khat vei hong deihsak lai le cian si pen mah vang cih ta pawl khawng i suah khak ding zong thup ngaihsut huai sam in maw. In pate cih pen deihsak thei lua in ah. In tate in ah a man loh hang deihsakna pen khiam vet lo hi lem. Maw taw, tua ahih manin ah, tuni-in ah i kiphawksakna, i kideihsakna, in Topa i nuntakna ah sentha. La sak ciang bek a sentha ding hi lo. La i zak i ngaih ciang bek a sentha ding hi lo. Biakinn sung i tun bek ciang a sentha ding hi lo. I om omna ah Topa Jesu pen i nuntakna ah a laizang ah om ding. A laizang ah om ding cih ciangin ah hih loh dingte hih loh nadingah hong bat nading cihna hi maw. Hih dingte zong, a kilawmte zong hih dingah hong tawsawn theih ding cih a laizang ah om ding. Tua thupi ngiat. Hi na, hi na, i gensa teng zong phawk ni na, khuahun hangin ah tu laitak buhkhuh vei zong om kiaukiau. Kei zong ni nga ni pan a hi ve aw, themkhat in buhkhuh themkhat hong suak kik in ah, a yang, dena ciang ka zatui mah zang kik kai ciang a maw, dam ding hi pah lel. In zatang neknek khong tam kisam khol lo. In Pasian in hong piaksa, tabawa sei ci ni maw, tabawa sei pen tabawa an di e khempeuh hong kizo hi pah lian hi. In tua zong a kua kua hi na, a dam lo hat lo khempeuh zong thungetna phawk ni na, in Topa in ah khuahun hangah a piang natna satnate damna hong piak nading zong Topa kiangah ngen ni. In a yang na dena i gen mah bangin ah natna satnate pen ei a dingin ah a mingala thusia hi nawn lo hi leh. Natna i thuak leh, oh, i thuak theih mah ding, a yang Topa min Topa nong zawhpih ding cih pen teltaka i theih ding leh Topa sung mah ah lungdam a, Topa ompihna a ngah mimal kim i hih dingin ah, tuni-in ah a kihanthawn le tha kipia in ah, i vekin ah lungsim kithuakin ah Topa mai-ah thumna nei khawm ni. Vanglian Topa Pasian, nuam ung ei, lungdam ung ei, nong in nong hehpihnate kicingin, tuni-in ah Topa Pasian, kha nih kha, kal nihna Topa nong zangsak a lungdam thu kong ko uh hi. Tuni-in na mai-ah biakpiakna lui-a hong pai na tate khempeuh Topa kiang pan hong pai lungsim tawldamna, lungsim nopna thuphate na tate tungah hong tungsak ngiat ta in. Pasian, nang sung bekah lungsim tawldamna om ahih manin, tuni-in vangik bangin lungsim lelin, Topa, puak zawh loh dingpi pua-in hong pai om khak leh zong, tuni-in ah Topa Jesu Khazih nangma kiang panin ah lungsim tawldamna na tate tungah hong tungsak ta in. Pasian, a beisa kal sung mahmah in Topa Pasian, nong hopihna kammalte, a diakdiakin ah Topa na inn na tanu Nu Nuam, Hong Khol Nuam tungtawnin hih lai mun mah panin nangmah tungah nong cin nong kepnate lungdam ko a, ahi zongin a zing ciangin ah Topa pumpi zawngkhalnate hangin zato ah om ka mu uh a, hihte tungtawnin Topa kote zong pumpi zawngkhalna a nei thei ka hihnate uh tuni-in ah kiphawkin, nangmah mai-ah Topa nong piak thuphate, cidamnate, thahatnate, Topa Pasian lungdam kohna hong neih theih nadingin, tuni-in ah nong hopihna ah na tate mimal kimin Topa nangmah hoihnate a mu thei dingin, tuni-in ah nangmah Kha Siangtho in hong hopih ngiat ta in. Nangmah Kha Siangtho in na tate, aw Topa na hoihna a nuntakna sungah, aw a tel theih nadingin Kha Siangtho in ah hong lawng ngiat ta in. Tua mah bangin na inn na tanu zong Topa pumpi zawngkhalna hi a, nuntakna beina hi lo ahih manin, Pasian nangmah sungah a up a muannate Topa thanem loin, aw Pasian in bang dingin hih ciangin hong koih hiam ci-in a lungsim ngaihsutnate nangmah tungah Topa hong koih zaw a, Topa nangmah hehpihnate a sim thei ding leh a lamet leh a lunggulh mah bangin ci ngei sa ngeite ngah kik a, damna hatnate nong piaksak kik dingin Topa hih lai panin ah lungsim kituakin ah thu kong ngetsak ngiat uh hi. Pasian na tanu thupha hong piaksak inla, ci ngei sa ngeite ngah kikin, Topa a ngah kik thuphate hangin Topa a mailamah a nuntakna kalsuan nading khempeuh ah bang sem ding bang bawl ding cih Topa nangmah na tanu na hopih ta in. Bang hiam cih tak ciangin leitungah mihingte khat veivei tak ciangin a si thei lo ding, a na thei lo ding, a dam kei den dingin ka kingaihsun kha zel uh a, Topa tuni-in hih a piang thute hangin ni khat ni ciangin ah kei tung nangawnah a tung thei ahih lam mimal kimin tel theih nadingin tuni-in ah Topa na Kha Siangtho in hong hopih bek tham loin, hih thupiangte tungtawnin lungsim nemna le thanemna nei loin nangmah sungah nong piak nuntakna hun hoih ka neih laitakun nang a dingin ah a sem a bawl ka hih theih nadingun, dena phatna la ka sak mah bangun, Khazih Topa nangmah ka nuntakna uh ah Topa a bulpi, Topa nangmah mah a liansak na tate ka hih nadingun thupha hong piaksak ta in. Ka Pasian, nuam ung ei, lungdam ung ei, nong it nong hehpihnate hangin na sisan tawh na tat pawlpi thupha nong pia a, kum 14 a cing ding Topa hong nai mahmah ta a, hihte khempeuh ka lungngaih uh tak ciangin kote hoih man, kote phat man le kote hanciam zawh man hi loin, Pasian nangmah na nuntakna hun hong kawm a, Topa nong kalsuanpihna ahih manin lungdam kong ko uh hi. Pasian nangmah ompihna ahihna tel ka hih manun lungdam hong ko ka hi uh. Pasian nang ompihna om lo hileh Topa hih lai mun panin na hoihnate zong pulak thei lo ding ka hi uh a, Topa tuni-in ah na hoihnate, nong hehpihnate, hih pawlpi adingin kicing ahihnate lungdam kong ko phapha uh hi. Aw ka Pasian, nuam ung ei, lungdam ung ei. Hong tung ding March kha ciangin zong ZBCA Women Sunday ci-in nupite makaihna tawh biakpiaknate ZBCA gam sungah zang ding hi a, Topa sia siamahte a paisuk a paito nading pawlpi tekah nangmah in ah thupha hong na piaksak inla, Topa nangmah min phatna, nangmah min tawh hanthotnate tungtawnin ZBCA gam sungah Topa nangmah hoihna ka muh semsem nading uh thupha hong hisak ngiat ta in. Bek tham loin Topa Pasian hong tung ding June kha le Topa July khate ah zong ZBCA conference, youth conference ahi zong, women conference ahi zongin Topa delegate kumcin meeting-te neih ding vaite khempeuh zong na khut sungah apin thu kong ngen uh hi. Topa nangman thupha hong piaksak inla, a hun ciangin Topa lawpna le Topa nangmah thu sungah Topa nopsaknate tawh Topa mi tampi takte kihelin nangmah hoihnate kipulakin na gam kikekna ahi ngiat nadingin ah zong thu kong ngetsak uh hi. Thupha hong piaksak ta in. Pasian tua mah bangin ah Topa July kha, August kha ah zong ZACC pawlpi in ah youth camp bawl ding ka geelnate uh zong na khut ah hong ap ung ei. Nangmah in ah a thakin ah thupha hong piaksak inla, pawlpi adingin kul le kitangsam na sak bangin nangman lam hong lak inla, hong makaih inla, na hong sem ngiat dingin Topa vai khempeuh na khut sungah kong ap uh hi. Thupha hong piaksak ta in. Pasian tua mah bangin Topa pawlpi thupha nong pia a, na gam le na lei adingin khamangthang veina tawh Kawlgam ah mission Topa kote tangin a kuan U Sing Win thu kong ngetsak uh hi. Pasian na tapa nangmah in ah na ompih a, tuni ciang dong Topa Pasian nangmah kammal pulakin nangmah lungdamna thu tangko in a painate ah nong lawhcingsak a ka lung uh dam hi. Topa nangman thupha hong piaksak lai inla, lawhcinna thuphate na tapa tungtawnin ah hong musak lai in ci-in na khut ah kong ap uh hi. Amah tawh kibang mahin mission a sem khempeuhte zong Topa nangman thupha hong piaksak inla, nangmah adingin Topa a kuan zo, a sem zo, a bawl zo bek tham loin khamangthang tampi tak na khephung hong tut nadingin thupha hong hisak ngiat ta in. Pawlpi Topa nangman thupha nong pia a, Topa ka lungdam hi. Biakpiak nading mun le mualte, van koih nading mun le mualte hong kawm inntek pawlpite tungah zong Topa thupha hong piaksak lai in. Hih khempeuh kote Khazih sungah unau sanggam khat ka hihna uh hong lahna ahihnate tel ka hih manin ah lungdam kong ko uh a, ko tungah hong bawlnate Topa nangmah tungah hong bawl ahih mah bangin Pasian hih pawlpi thupha hong piaksak inla, a cing a kem a na koih pawlpi siapa Pastor Bud a kipanin, aw pawlpi upa a huh dinga na koih khempeuhte zong Topa a hun hunin ah a kul le kitangsam bangin Topa khat le khat kihu in kipanpih in Topa nangmah gam le lei adingin ma pang zo semsem dingin ah thupha hong piaksak ngiat lai ta in. Pasian ZACC pawlpi tawh thupha nong piak ka nuam uh hi. Topa na nasem ding nong koih ko nupa ahi zongin kote Topa langah kote khut le khe hong dom ding le kote hong panpih dinga na koih upate ahi zongin numei lam khangno lam makaite le committee a kihel khempeuh le pawlpi mi a neu pen pan a lian pen dong Pasian nangmah gankhahna tuubuk sungah om tuute ka hihnate uh mangngilh kha loin nangmah thu sungah lungdamin nangmah tuucingpipa lamlahna bangin ah Topa thuman lampi ah tawnin nangmah sungah aw nuamsa in nangmah sungah Topa bitna nangmah kiang pana hong pai nopna le daihna thuphate a tangkim ngiat dingin ah thupha hong piaksak ngiat ta in. Pawlpi nangman nong kem a nong kalsuanpihnate Topa Pasian a sawt loin zong lungdam kohnate ka neih dingte uh zong Topa na khut ah kong ap a nangman thupha hong piaksak ta in. Aw Topa ka u ka nau ka sanggamte uh ka phawk uh hi. Inn lam Kawlgam ah Topa tu laitakin galkap gitlohna hangin Topa gam ki-ukna kisia ahi a, bang hun ciang Topa nuam kik ding cih lametna bei bangin om laitak ahih manin Topa na hehpihna kong ngen uh hi. Pasian nangmah in ah Topa Kawlgam ah nangmah hong it hong zahtak mite mah in ukna aana nei dingin thu kong ngen uh hi. Pasian nangman thupha hong piaksak inla, a sawt lo hun khat ciangin Topa mihingte ngaihsutna le mihingte geelna sang a hoih zaw a pha zaw, aw Topa kumpi gam hoih nong ngahsak bek tham loin Topa ka u ka nau ka sanggamte uh zong tu laitak lauhuai dipkuap a tauhna sih theih man theihna kimat kihen tuah theihnate panin ah Topa nangmah in bittakin nong kepsak dingin zong na khut sungah ap ung, thupha hong piaksak ta in. Tuni biakpiaknate tua ciang nong kalsuanpih ka nuam uh a den ciang, aw Topa na nasem nu tungtawnin Pi Peter nihna sungah a lian 2na hong pulak nading Topa na kammalte, nong hopihna kammalte in mimal kim adingin nangmah sungah kilamna le nangmah sungah ka kidalna uh le nangmah sungah Topa ka zuk dinmun uh kiptaka ka dinna uh ahih theih nadingin Kha Siangtho in a muhkamte hong zang inla hong hopih a, a za ngai khempeuh zong nangmah awza in nangmah hopihnate teltakin ka zak nading uh hong hisak ngiat ta in. Topa Jesu min suangin hih thu khempeuh kong ngen uh hi, vanglian Topa Pasian. Amen. Halleluiah. Kei zong thusuak ci ding hiam mate, hunpi pai ma, sianu pai ma a, dena Sia Pau in hong gen cianga kei le kei zong kisuang kei e. Bang hiam cih leh zani a, la zong kitaih kei mah mate, la ka sa tam maw ci, lawmten zong sa ve, sa ve ci inah. A tua tawh zong a taih tuan lo hi na ka sep, nasep, ahi lo. Nitak cianga Thui Thui tawh, Thui Thui na phone hong en ven cin. Ei zong en lo dan khat a. A tua le Mercy le Rebecca Uai mate, Kangpu in a guitar a tumna Emmanuel Pasian hong hong ta dih e. A tua pen ka lungsim ah om suak tu zingsang nangawn maw, tu zingsang ka thawh cianga zingsang kei nasem khat vei va kuan inah. Ka lungsim ah om ahih cianga a karaoke tawh ken sa kei e. Ok, sa ning ei tuni ci. Tuni zong ka pau inah, nang tuni la khat sa lo ding maw ci, dawng vet lo. Dawng vet lo, a hiang ka lungsim ah bel a om e maw, la khat sa nuam. A tua teng tawh pai inah, den ciang dong a mate, kihong e. Mate teci pan nading, kihong kei, pai tuan nai lo. Sia Pau in hong gen ciang a la kei kiging ge gua pai lo ci, Pasian in hoihsak en te ci mate. Tua pen, a manlang taka kong kigin vat mate, Emmanuel Pasian. Tua la hong sa nuam ing ei. Sim leitung i nunna ah haksatna ten hong nawk ciang, lau ken ka ta aw ci, nang kong nungpi den ci. Lo nona a hong lumsak, tuidam kiang a hong paipih, tuicing pang hong tonpih, nang kong nungpi den ci. A angsun hong pom den a, a khanuai a hong kem hi. Sim leitung haksat buainate zong khat khit khat hong zawhpih lai ding, hong taisan ngei lo ding a, hong nusia ngei lo in a, sihna lungkuam thukpi sung nangawn, manawk hang kong ompih ding ci. Ni le kha aksi khempeuh zawhpih lai ding hi. Hong taisan ngei lo ding a, hong nusia ngei lo in a, sihna lim guam thukpi sung nangawn, na nawk hang kong ompih ding ci. Sihna lim guam thukpi sung nangawn, na nawk hang kong ompih ding ci hi. Topa minthanna hi ngiat ta hen. Lungdam ei leh. Ama chairman hong seppih tawh kibangin ahi hangin ah mate, amah zong last minute siapa genna tungtawn mate, Kha Siangtho nasepna hi cih mate. Zingsang a bel na request mah ka la khat maw. Thu hong man lo hangin ah, ahi hangin ZACC pawlpi khempeuh, mimal khempeuh le siate mai-ah hong maisak ing ei. Ena, ahi pen a lungdam ei mate, Pasian mai le bang zatsak semsem hen cih leh, tun i ngaklah mahmah hunpi, sianu le Kha Siangtho i sapna in ah vekpi in ah mate khut beng in ah sianu a samto ni mate. Lungdam ei leh, khua na kitho pah maw. Ka thu gen ding pen, amen i thu ding om khol lo. Tua i ciang a, mate, a yang in ah, Paul in ah, Kret tuikul ah, Pasian thu lungdamna a va gen tak ciangin ah, thu um mi pawlkhat ngah in ah, tua sungah Timothy, tua thu um mite a lamlak ding hi zongin, a kem ding hi zongin, Timothy a vaikhak ciangin ah, sound doctrine maw, thuman thudik, nunga zong gen khin ta, tua gen nawn lo ding. Lai Siangtho kammal ahih leh ahih banga gen ding. Ei, tua gen leng bel mite lungkim kei ni ahi zongin, mite kisuan cihna om lo. Mate, ahih leh ahih banga gen dingin ah, a vaikhak bangin ah tun zong, a thulu pen false teachers and their destruction hi ciang a mate. Kamsang man lote le amahte suhsiat, Pasian in a suhsiat nading thute hi Peter nihna. Ka et ciang a, ka thulu pen chapter 2, bangci ding hiam ka sim ciang a, amen ka pia ding khat bang om lo. Ahi hangin ah Peter in ah bang hangin ah hih na gen hiam cih leh, thu um mite in ah a theih nading, a tel nading, tua ciangin ah tuate sung panin ah a kihemkhiat theih nading, Pasian thuman ah tua hangin ah a na gen ahihna pen muk thei, mate, i muh i theihna, i theih nading ah hong gen ahih manin ah, Topa i kammal, Topa kammal mah bangin ah gen nading hi a. Lasatnate zong lungdam mate, AZECC pawlpi zong Topa hehpihna tawh a solote zong tam, tam mah mate. Songtimpate pawl. Mamang pen Songtimpa ken ka vawh ve maw. Lulun Chosu Khen zong tu a cidam nai lo hi na maw. Lianphiu nau, Lianphiute khawng koi ah tung ta ia. Pasian hehpihna tawh Topa min phat theihnate mate, om in ah lungdam huai mate. Tuate tawh zong i kha tha, bangci ding hiam aw. Hunpi khat zong kha tha a ngah kha zong om in cin. Ahi hangin ah nunga ka gen theih zel banga, an i lui tak ciangin ah an pen mate, an mah hi in ah meh a tuamtuam kilui ve mate. Tua ciangin ah a meh beh tawh, a meh beh ne a, an kham hi kici thei khol lo. A kham zong om in cin hi America gam ah pen mate. Ahi hangin ah anpi mah kisam hi cianga, ei a dingin ah i kha anpi ahi Lai Siangtho zong a kisam veve ahihna mate. Tua manin ah gen lo phamawh in ah i thangah Dena zong ka pau zong home thunget kawm inah sermon tomno khat zong ong gen inah. Cih ciangin ah hiah i Zo Lai Siangtho na kamsang man lote le sia man lote ci inah na gen mate. Tua manin ah tuni inah hih i ngai ding hi a, i lung ngaihsun ding hi a, i tel nading zong Kha Siangtho Pasian mah inah ong huh a, telsiam a nuntakpih siam ding. Tuhun ah tam lua. Tua pen kei gen hi lo, Peter gen, denteng gen hi maw. Tua hi ciangin ah tuni inah i lungsim khempeuh tawh hih pen i tel mahmah ding pen deih ing. Ka cih ciangah ong tel kei kong cih hi lo inah maw. I tel mahmah ding thu khat hi inah. A beisa hun ah Paul in zong gen khin ta, heresy ci inah kamsang man lote, mate, Pasian thu a man lo a a gente, tuate zong Paul i thumanna pen taih, citaka taih, Pasian thumanna pen taih. Tua i ciangah tun Peter inah khatvei hih a tawpna dingah, a laikhak tawpna dingah na khatvei hih chapter 2 a, a lian nihna ah ong hel ahih ciangah limtakin ah i ngaihsut ding tapidaw, tapidaw cih ciangin ah thu um mi ahih leh hih pen tel lo phamawh. Mate, tun zong online ah zong Pasian thu kigen, Pasian thu gen lo ka cihna hi lo, Pasian thu mah hi. Ahi hangin ah hih Peter gen bangin ah thuman lote ong khahsim ding a ci zong maw, tua zong pai hi maw. Tua hi ciangah hih a masa inah kong genna hi inah, dena mai kha ciangin ah Women Sunday tawh Pa Khote kiang kei pai ding ka ve. Lilian Ho tonpih ding ka hiam ci a. A la sasak ding e. Cawnya hi pak ding. Cawnya pah hi lian hi, lian lian hi. Lephiu hi a nau. Lianphiu hi. La sa siam hi. Pa Kho a muan mahmah hi. La bang a phuasak hi cih kha mate. Pa Kho zong na lungdam kei ding, tua zong na gen ding hi. Cin inah i thu sungah pai ni. Introduction te tam ta inah mate. Ka gen ding introduction tam ta cinah a gen lailai ding hinah. Maitai sim khol lo, maitai cinah khat veivei Kawlte nah ပါးစပ်ကို ပချိတ်ထိ ဆွဲပြီးတော့ မျက်နှာပြုံးနေဖို့လည်း မဟုတ်သေးဘူး cinah tha a. Mai bel tai thei, kitai thei mah, kei bangmah kitai thei lo e. Nungah home cell ah ka gen banga, neu lai kipan inah a ne zo mong ci da, aw ne zo tua bek. A dang pen a ban hong pai nawn lo. Lu mu ye zong. Ka lawmnu khat pen Cingno hi inah, min Cingno a ne khin maw. He ne khin, nu ve. Nau set tue. Ne khin ta, bang me, ci khawng e. Ei pen tua dan hi thei lo. I gen ding thu. Home cell ah ka gen, ka gen ding thu pen ka ca, ei. Se pau pa kik le pen a kilawm ta mawk. Cinah ka lungsim ah ka cih ciangah. Ahi hangin ah, ei thu gen ding lah hi lo inah. Dena kong gen banga Pasian thu gen ding. Ahi le ahi ka banga gen ding. Tu zong tha ngahte om ni, tha ngah lo tamzaw ding. Mate ahi hangin ah, tha ngah le tha ngah lo sangin ah, i tel theih ding thu, thuman thu, i lak theih dingin ah, mimal khat ciat Topa Kha Siangtho Pasian in ah thupha hong pia ta hen. I thu a pai ni in ah. Peter a lian 2 maw. Peter nihna a lian 2, 1 pan 2na i sim tak ciangin ah, hih sungah mite mate, i vekpi in ah sim ni, i vekpi in ah, ka miaman. Bang hang na mial hia ka cih leh ka miaman thuah kha lo ka hih ciang. I vekpi in ah i Pasian kammal sim khawm ni mate. Mite lakah kamsang man lo, a man, note lakah sia man lo hong om ding hi. Siatna a piangsak thei thuhilhna a man lo hong lutpih simin, amaute mahmah a tankhia Topa nangawn nial ding uh hi. Tua ahih manin thakhat thu-in siatna thuahlawh ding uh hi. Peter in ah hih sungah kamsang man lote a om mah bangin cih ciangin ah Lai Siangtho hun lai-a Pasian in ah direct in ah kamsangte, prophette hopih ve. Tua hun lai pekpek a kipan in ah om khinsa. Tua zong Paul in hong gen, Peter in zong gen. Tua hi ciangah hih Kamsang man lo pen Pasian tawh direct, Pasian in ah prophet, amah kamsangte a zatna hi in ah, ahi hangin ah tu hun lai ah note bang hang om ngei mah bangin note lakah siaman lote, siaman lo, mate, tun Pasian nungzuite, mate, Jesu nungzuite tung panin ah gospelte hong pai, hong pai, hong pai. Tuni dong ciangin ah siate, Pasian i sathau nilte cih khawng in ah Pasian i thuman, Pasian kammalte gen, tua ciangin ah thu um mite paipih siate tampi om in ah, Peter in ah tua bang mite, mate, tua bang mite ka cih ciangin siaman lote zong om thei hi cih pen hih mun ah khatvei, mate, thu um mite tel nading ah hong na genna. Tua manin ah tuate in ah siaman lo tu hun lai, mate, tu hun lai ve siaman lo. Siate, kamsangte cih bang om nawn lo. Tun bel kamsang cih a omte, huate om in cin, ahi hangin ah hih sungah Peter gen bangah bulphuh dingin ah siaman lote. Tuate in ah siatna a piangsak thei thuhilhna a man lo hong lutpih simin, hong lutpih sim ding a ve. Direct pi a, pawtin pi a hong hih lo ding. A tuamtuam maw. Tua pen hih mun ah gen. Tua pen thu um mite in ah i theih kei leh maw, a man lo bang diktak, ong diktak le ke diktak kua zaw a ong? Ong diktak le ke diktak kua zaw a ong? Tua e, ke diktak cih ciang a ke lo a ong ve. Ong diktak pen ong lo. Man diktak napi in ah man lo. Tuate pen ong lutpih ding, ong lutpih sim ding. Tun tam mahmah ta e, ute naute. I phawk hia? I khuaphawk hia? Thang ah e, amen, amen. Bang hia i amen ci zong i tel hia? Cih khawng ei le ei kisih nading hun hi ta. Maw, online zong tun thang cih taka thang online ah, ziahziah mate. Online ah gente man lo hi kong cihna hi lo maw tu tua. I telsiam ding, hih sungah Pasian kammal na theih, na tensak kei leh, na tel kei leh, a man taktak maw, a man lo maw, nang tel thei lo ding. Tua banga siatnate hong lutpih sim ding, a man lo pongsan, man lo, man lo napi in a man pongsan. Tua bang dante tampi takin ah tu hun ah zong kigen ta a, Peter in ah tua bangin hong gen maw. Tua hi manin ah hua a nuai ah pen Manglai hi in ah piang a, tua khatna ah hih siaman lote a om nading pen Peter in ah na genna, nihna sungah zong tua bang hi napi in, hih ah pen nang le kei pa maw, pa lo kisem ni. Tua bang hi napi in mi tampi takin amau gamtat hoih lohna zui ding uh a, tua bangin amau gamtatna hangin mite in thuman lampi gensia ding uh hi. Thuman cih pen khat veivei, thuman pen i gen tak ciangin ah, zaknop khol lo mate. Natna i neih tak ciangin ah sekha pen natna dam a ve. Kihilhnate deihsak le i kamte zong khauh mate. Tua ciangin ah, bangcik tai. Nina ka pau na, sia pau na ong gen khin ta. Bangci e? Itna man tawh hi ci a. Itna man tawh hi le maw, i tate zong i deihsak le bangci i kam khauh ve. Mawkpum khauh ci bang om lo. Mawkpum khauhte bel a gil, bangci ding hiam maw, amahte a hehnate bangte ahi zong a tuamtuam thu le la ci ni. Tua hi cianga thuman lampi gensia ding. Thuman a kigen hanga sang thei nawn lo cih khawng, heh cih khawng, tua cianga ngai nuam lo cih khawng a tuamtuam ci ni maw. Tuate gensia ding uh hi ci ve. Tuate pen amahte Kawlte pan na yau maw, na yau ding. Tua manin ah hih sungah siaman lote cih pen bangte, bangcihte pen siaman lo cih pen i tel kul. Tua hi cianga hih sungah siaman lo cih a Peter in a gen hi in ah, ahi hangin ah, tua hih pa bangci zen, hih siapa Willie Amos Criswell ci in ah, amah pen kua hiam cih leh 1990 a born in ah, suak in ah, 2002 a si in ah, American Baptist pastor, tua ciangin ah, author maw, author hi in ah, a yuk bong thu le lo. Lai-at, author lai-at. Kum 2002 a si maw. Hi in ah, lai-at hi in ah, tua ciangin ah, amah pen Southern Baptist Convention ah term nih president dinga kiteel a ve. Mate, hih siapa. Khatvei tua BWA a ka pai uh, Aussie a ka pai, tua a minthang mahmah le, hih America gama lai at minthang ina laibu zuaka a house sunga a kuana a ia, a min bang mangngilh ta ina, dapung kizaih khia ina, tua pa tawh bang kisun sam hi ka ci ina, Mangkangte bel a mel uh kisun sim pian vive hi na maw. Tua hi cianga, hih pa ina, hih false teacher te pen bangci na gen hiam cih na, a na genna gen um hi cianga, hih siapa thu gen hi maw. Tua ciangina amah pen senior pastor pen koi a sem hiam cih leh First Baptist Church of Dallas. Dallas hi a, i Dallas maw, i Dallas bangci zawzen ina. Dallas a senior pastor 5 decades cina, kum 50 sem ve. Kum 50 tak sem. Tua ciangina, amah pen banga minthang hiam cih leh expository cina, biblical cina, Lai Siangtho pen siang taka thu gen, siang taka. Tun zong kei ka sermon pen expository pongsan dan ve. Ti hi Lai Siangtho pen hoih tak mua, sinsin lenlen maw, theisak, telsak, tel tek, tel dingina gen. Cihna tawh, tua amah pen minthang mahmah maw. Minthang mahmah. Tua ciangina, Southern Baptist Convention ah kum 1970 le a nunglam panina amah tua sungah president sep tak ciangina hoih tak nuina ong sisit ki ina, conservative resurgence cina, conservative upna pen nasia taka Southern Baptist ah ong khang ve. Amah term nih bang a sem maw. Tua ina ka cihnopna hih pa, hih siapa kong gen nop hi mana amah kua ca tawm khat khat kong genna hi maw. Tua hi cianga amah ina, hih siaman lote pen bangci hiam cia amah i gialna en ni maw. Hua, amah i gen ma, a Manglai ma direct a kong adina, a serve cina, a pio kau. Tua ciangina affable, lumu sesang hi maw, tuate, phosui, sesang hi kau hi ve maw. Tua ciangina, personable, pong mahmah ve. Et le a la sia aw cia zahtat hui mahmah. Tua zah uh cia ubri, ubri yok, ubri yok hi mahmah te. Ubri yok nei. Tua ciangina scholarly cina, pinyasi, a pil mahmah, mel zong pua zong thei ci ni maw. Tua bang hina, tua ciangina amah pen Jesu i, Jesu tawh kilawm tak mahmah pongsan danin amah le amah zong kigen maw. False teacher te i piandan amah i atna tungtawn ko gen ahi. Tua ciangina, pulpit tung khawnga zong thu gen, tua ciangina, Christian, tua biakna magazine te a zong article khat tawh laite a cih khawng. Tua ciangina, tua bangmah ahi hanga ei i thu um mite pen taihcih taka a na taihte na hi. Maw, taihcih taka a na taih tua bang ahi hangina. Tua ciangina, biakinn cih khawng, sang cih khawng pen mite kihhuai ding, a siang lona mun cih khawng, mite muh an cih khawnga amah ina, amahte ina a na gen ve, a pongsan tua bang ahi hanga. Maw, a taih false teacher te i tuinpian le khana ci ni maw. Tua ciangina, a nuai-ah, Sadducee te i doctrine, Sadducee te i a yu a sa ci ni maw, doctrine pen. Tua pen thun citaka tua thu um mite lakah thun citaka thun maw, a na thun mite hi cina amah ina gen. Sadducee te i doctrine pen bang hia? Pathang. Pathang ka cih ciang ahi lo. Ei i thei pen Sadducee le Pharisee ahi na. Pharisee te pen bang, amahte ina bang um. Tua ciangina hi a Sadducee te ina bang um. I thei hia? Hei, Sadducee te i doctrine pen tuan citaka na tuan. Hih pen i kam tawh i gen hanga a mun titi chacha ong gen ing e. Marku 12, 18, 47 sungah Jesu pen maw, amah Jesu pen tua Sadducee te ina, thu dong ve. Jesu pen ci ciangin amahte dotna pen Jesu pen a khet tuai buh ci ni maw? Hua hih nadinga mi unau sagih inah, unau sagih om inah, a upa inah bangci, zi nei inah a upa si, tua ciang inah amahte i Judaism i thong, Judas thongsan banga, tua ciang inah a upa si ciang inah kua inah tenpih, a naupa, tua ciang inah a nau, a nau ci inah mi sagih inah tenpih inah, tua le vantung gam tun ciang inah hih numeinu pen kua i zi hi ding ci a, Jesu pen pinya, Kawlte pau lo pinya sa. Mate, tua munah na en uh. Tua ciang inah 23, Marku mah 23:8na sungah zong, bang hang hiam cih leh Sadusi mite in amahte i upna na ngai uh leh maw? Sadusi mite in mi a sih khit ciangin hing kik nawn lo ding hi. Resurrection, thawhkikna, lungwa le khang lo. Tua ciang inah vantungmi ahi a, tua ciang inah kha ahi zongin om lo hi ci inah amahte inah um ve, Sadusi i upnate, Sadusite i upna, a doctrine maw? Ahi zongin Pharisee mite in hih thu thum om hi ci inah um hi. Tua hanga Paul inah amah kiman inah thu sit tak ciang inah, a et tak ciang inah, mate, mipi mai-ah ding inah thu sit, et tak ciang inah hih langah Sadusi pawlkhat om, hua langah Pharisee pawlkhat om, ci lang lawmpa in zong phek pil mahmah ahih cianga gen pah inah, aw lawm, hi kei ve, kei pen Jesu i sihna pan tho hi ka cih pen hihte inah cih cianga Pharisee te inah amahte zong, bang hanga um lo ci a buai inah Paul thu kikhen zo lo. Mate, i za ngei a tua thu Lai Siangtho hi ei, ute naute maw? Tua Sawltak a om. Tua hi cianga thu upna zong, mate, a law uh zong a cingkepna, law pen amaute inah a pelh ding sanga a nuntaknate bang a si ngam zah dong cianga Pharisee zong, Sadusi zong om ve. Ahi hanga hih tawh amahte pen kilengat lian. Maw, kha om lo, thawhkikna zong om lo, vantungmi zong om lo, Sadusite inah. Ahi hang Pharisee-te inah om hi tua teng ci inah. Tua hih pen, hih i Sadusite i a doctrine pen thu um maw, tuate sungah thun citaka na thunte. Tua manin hih false teaching-te i gamtatna pen tua bang hi. Hih pen ama i muhna le a tomin a atna zong hi in cin. Tua hi cianga ei i amahte i gamtatna hi inah, gennate zong hi ding, ahi hangin ah dena gen banga amahte amah zong pong mahmah ding, tua ciangin ah mite zong zul thei ding, kam zong siam ding, mate, a tuamtuam amahte i gamtatna pen hih siapa in ah a gen a gen hi a, ahi hangin ah a nuai-ah amahte in bangte nial hiam, hih pen doctrine lam pan ah a nial uh maw, tua kisai in cin. Hua ah maw, the verbal, plenary inspiration of the Bible. Lai Siangtho pen kigen suinui gen in ah, hih banga kam tawh genna mate, suinui na, Lai Siangthote kisuinui na cih khawng pen lekhan lo, Trinity lekhan lo. Trinity cih cianga Pa, Ta, Kha Siangtho lekhan lo. Tua ciangin ah Jesu pen Pasian Ta hihna lekhan lo. Tua ciangin ah leitung ci le sa tawh suak hi lo in ah, mate, siangthona Pasian tawh suak cihna zong, virgin birth cihna, tua zong lekhan lo. Tua ciangin ah mite tangin ah mawhna, mawh nei mite tangin ah sihna ong thuak cih zong lekhan lo. Tua ciangin ah a dika pen Jesu i sisan luanna, sisan vanglian manpha bang ci zen, a manphatna nangawn cing pen nial citaka nial uh hi ci. Maw, nial beh in nei uh hi ci. Tua hi cianga, tua ciangin ah dena gen banga thawhkikna, mate, Jesu pumpi tawh thawhkiknate zong nial, tua ciangin ah eternal punishment cihna, punishment cih ciangin ah thukhenna, tawntung thukhenna zong nial. Tua ciangin ah Jesu Khrist tung panin ah tatkhenna cih pen Jesu i upna le hehpihna hanga ngah cihna zong nial in ah, Lai Siangtho sungah Pasian i miracle cihna, Pasian vangliatna a tuamtuam, misite thosak cihnate, damsak cih khawng zong lekhan lo. Tua pen doctrine bai tawh nasia takin ah a taihna uh. Ahi hangin ah tu hun ah tua bang hong pai nawn lo ute naute. Hih siapa in ah hih bang mite zong hi cihna hi in ah. Ahi hangin ah hih bangin ah tu hun ciang tua bang pi a direct pi a, ei tawh doctrine kibangte in ah hong gen hi cing ahi hangin ah tua false teacher te pen tun zong amahte zong pil mahmah in ah tua bang hih bang tawh hong pai nawn lo maw. Hihnate pen hih sungah hih siapa in ah Creswell in ah a na genna pen siaman lote i pongsan le a nialnate hong genna pen tawmkhat i kitheisakna tawh hong gen in ah, tua ciangin ah OT lamah, Lai Siangtho lui lamah tua kamsangte a omna zong Kumpite nihna 18, 19na sungah ahi zongin Lai Siangtho hi a ken gen nawn lo maw. A nawn lo. Isaiah sungah ahi zongin, Jeremiah sungah ahi zongin tampi tak na gen uh maw. Tua sungah hi Jeremiah 14:4 maw, Jeremiah 14:4, tua pen tawmkhat i theih nadingin ah hong at maw. Tua ciangin Topa in, tua kamsangte in kei min suangin zuau thu hong gen uh hi. Amaute ka sawl kei a, thu ka pia kei a, zong ka hopih kei hi. Note kiangah hong gen uh thute a man lo, mangmuhna, bangmah in a kimang lo aisanna le amau ngaihsutawm thute ahi hi, ci-in ah Jeremiah pen Pasian in ah kamsangte i zuau thuna pen a na genna hih sungah hih khat tawh hong gen nuam maw. Tua hangin kamsang zuau thu zong na om ahih manin ah Peter in ah om ngai ahih mah bangin a cihna pen na om hi cihna pen hih sungah i tel nading. Tua ciangin ah Lai Siangtho a thak lamah pai leng, Lai Siangtho a thak in zong hih false teacher te maw, a om, om khin, a om lai ding mate, cihnate pen a na genna Jesu i kammal Mate in ah na ciamtehna hi ah sim leng, i vekpi in ah sim ni hi. Jesu in amaute kiangah, kidawm unla, mite khemsa in ta kei un. Bang hang hiam cih leh keimah a kineih mi tampi hong pai ding a, kei Khrist ka hi hi ci-in mi tampi tak umkhialsak ding uh hi. Jesu in zong hong na vaikhak khinsa ve. Mate, hong pai ding, kei hong kineih ding, ci-a Jesu kammal, Topa kammal mah zong, mate, tua bangmah a Mate in ah na ciamtehsa. Tua hangin ah Paul in hong, Paul thu langah pai in ah, Sawltak sungah Luka in ah Paul i genna 20, 30 ah en leng, note sung mahmah panin zong mi pawlkhat in thu um mite khemin a zawlkhiat ding hun hong tung ding hi. Paul in zong na gen. Tua hangah Paul in ah 17na sungah, Sawltak sungah et tak ciangin ah, Thessalonika khuamite sangin Berea khuamite in mipi lungsim nei zaw uh hi. Mipi lungsim, cim, thu thei, thu kan, a siapha khen thei, mipi lungsim. Mate, mi khem banga khat vei gen le, oh, ci-a a omte cihna lungsim hi lo ve hih sungah. Hih pen kei gen hi na, kei i interpretation hi na, non zong tel lel ding mate. Amaute in lawp mahmahna tawh Paul thugente ngai uh a, lawp mahmahna Paul thugen, Paul in ah bang gen? Lungdamna thu a gen ve. Pasian kammalte a gen ve. Jesu thu a gen ve. Tun zong hi a siate na Jesu thu mah a gen ve. Lawp mahmahna tawh i ngaina. Nunga, siam nga. Lawp mahmahna tawh bang ci? Mang bang mangngilh ta ina. A sin ding. Zui ding. Hilhsawn ding. I kicing ta hia guai ei. I hilhsawn thei ta hia, min hong hilh. Aw, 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 i cici lai hia. Hia, lawp mahmahna tawh Paul i thugente ngai. A ngai ciang, ngai le pen kithei ve. Thu ngai mel lo ina, en ina, wephan nading hi zongin. A tua pen tua hi, a tua hi, cih khong na hi le, cih mah hun ina, i lungsim ah hong lut lo ding hi lel tua. Automatic. I theisa. Amahte na Berea pawlpite na lawp mahmah tawh ngai. A ngai khit tak ciangin ah bang ci? Hua, Paul thu, lawp mahmahna tawh Paul thugente ngai uh a, Paul thugente a man taktak hiam ci-in a theih nading un nisimin bangci, Lai Siangtho sim uh hi. Gen, Paul in ah gen, Lai Siangtho sim pak den, a man hiam? Ei hi mah, ei hi ah. Tun zong ka gente man maw man lo en le uh cin. Paul bel hi lo. Ka cih cianga tua bang ding ve. Ngai, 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 ngai in ah, i pusuak tak ciangin ah i sunga zong om nawn lo, tua kong cih cianga hong thinte i cih khawng tua ciangin ah bangci, hong neu mu e tua ciangin ah hong sim maw cih khawng tawh la kei vua maw tua. Cih ciang i mihing pian dan e. Lai in ngai in ah, tha ngai in ah, tua ciang i pusuak tak cianga i thanga zong bang mel zong kithei nawn lo. Bang gen zong kithei nawn lo. Nui cih taka nui in ah, siapa thu gen. Zan nop tak e, tha ngah lo. Bang gen hiam cih leh tua nuihnate gen pen ciamteh in ah tua in ah tung in ah Lai Siangtho sim ding gen thadah. A gen zong kithei nawn lo hi cianga. Berea pawlpite tua bang na hi lo in ah. Hih pen Paul in ah tua gen hi ciangin ah man maw man lo. Tua hi cianga amahte pen ah a thei lo a phamawh hi ta. Tua ciangin ah hih Peter nihna zong hoih takin ah, Peter nihna sung panin ah, genna sung panin ah, amah, hih bangci ding hiam aw, tua Lai Siangtho munte tawh behlap a kigen, hong gen kik mate. Hong gen kik ciangin ah ei i gen kik hi lo in ah, en zong i sim in ah, i simna tungtawn in ah, aw, tua Lai Siangtho a siam le Lai Siangtho hih banga, bang, Lai Siangtho siamte mah ci leng maw. Zopa zong kicing khol lo hi ciangin ah. Tuate in ah, a na gente zong i sim ciang, aw, hi mah e, hi mah e. Mate, tua ciangin ah, tua bang hi in ah, aw, tua a genna tua hi ci-a kithei ve. Tua hi cianga, hih sungah, Paul genna pen lop mahmahna tawh ngai hi ciangin ah tel lo phamawh. A tel tak ciangin ah man maw man lo, en in ah, a man ciangin ah nuntakpih. Tua bangah i nuntakpih leh kua khemsa a om ding, kua in hong khem zo ding? Um kei ci, mi khat ci leng, Allah, a si ngam ding vive. Mate, mawk peuhmah ci a. Tua ahih cianga, hoih tak no in ah, man maw man lo ci-in ah, tel takin ah, et tak ciangin ah, Berea pawlpite pen, Paul in ah na genna pen Luka in ah a na ciaptehna maw. Tua ciangin ah, Paul mahmah in zong Galati 1:8na sungah en leng, note tungah ka hong hilhsa thu, lungdamna thu tawh a kilengngat in, dena doctrine te, Jesu i sisan a manphatna pen, nial cih taka nial cih khawng, thawhkikna nial cih khawng pen doctrine baimah hi in ah. Tuate maw, tua bang leh lungdamna thu, Jesu i eite tawh hong sihna, a dih, a bulpi pen tua hi in ah. Ahi hangin ah hih lungdamna thu cih zong, Jesu i genna thuman thudiknate zong pha ve, ute naute. Nuntakpih nadingin ah hong hilhnate zong pha ve. Lungdamna thu nang le kei hong genna, Jesu Khrist na ta le nang suakta dingin ah na kha zong suaktakna ngah ding. Tua banah lungdamna pen nang tua hong kicing leh Pasian deihna bang hiam? Pasian in bang deih hiam? Bangci nungta ding hiam ci-a a nungah nausiatte Jesu i hong hilhna thu tawh nuntak nading kisam ve. Tua hangah Paul in ah ka genna lungdamna thu a masa in ah kilengngat in, kilengngat in kote a kipan vantung mi, kote cih cianga kua? Nungzui, tamando. Tua ciangin a kuate pah lai, vantung mite. Thudang a hong hilh a om leh, tua a hong hilh mipa hell khu sungah tung ta hen. Paul in ah samsiatna na pia khin lai ve hih sungah. Kuana ah, ka hong gen ngeisa mah bangin ka hong gen kik in ah, note sansa lungdamna thu tawh a kilehngat in thudang a hong hilh mi khempeuh. Mi peuhpeuh, mi khempeuh, kibang le peuhpeuh, mate, a veka, pa. A gen, kua in hong gen, hong gen peuhpeuh. Tuate zong hell khu sungah tung ta hen. A masa in ah vantung mi zong, Paul in ah, Pasian nungzuite, vantung mite, macian. Tua ciangah kuana ah mi peuhpeuh, a gen mi peuhpeuh. Tua hi ciang i gen khak le pen hih Paul i gen mah bangin ah tun Peter in zong a gen ve. Pasian in susia ding cih pen hih sungah tampi om. I sim hia le guai hih i Lai Siangtho. Tauca ni ci a gen, Sani ni zong, khangno hun zong, tuni zong, tuni pen a vekpi ah gen ni hi lo in ah, tua sung panin ah mate i thei hoih ding ci a teel a genkhia in ah, a taktak a vekpi ah i sim ding thupi hi na maw. Tua hi ciangin hih pen Paul in ah hutang kum a kipanin ah a lehheh theih heresy cih ciangin ah thu lehheh theih, Pasian thu tawh kileh ngah a langngat, thuman lo a gennate mite om ahih manin ah tua bangin ah Paul in ah a na gensa ahi hi cih pen hih sungah a kiphawksak phahphah hi ni maw. Tua ciangin ah Mate 13:44na sungah et tak ciangin ah hih sungah hih pen Jesu in ah amah in ah gentehna nu tawh i tel theih nadingin ah a na genna thu. Vantung ki-ukna pen lo lai-ah a kisel sum tawh kibang hi. Mi khat in a muh ciangin limtakin a sel pah hi. Amah lungdam mahmah in a inn ah cah a, a nei khempeuh a zuak khit ciangin tua lo a lei hi. Jesu in ah amah in ah lo cih pen leitungpi hi a, a nuntakna tawh singlamteh tungah mite khempeuh, mimawhte khempeuh adingin ah hong tankhiatna, eite a sisan tawh hong leina pen hih mun no tawh Jesu in ah i tel theih nadingin ah hong genna. Leitungpi cih ciangin ah nang le kei khua sungah a vek a pata ahi na, hong tan. Ahi hangin ah kuate in ah mate Jesu i tankhiatna sungah pa ding hiam cih leh kisikin, umin kisikin, amah a sang mite bek pa ding hi ve. Jesu i gennopna tua. Tua ahih manin ah hih tawh Jesu in ah teltakin ah hong gen. Lo cih ciangin ah dena kong gen bangah leitungpi, leitungpi sungah all mankind ci-in ah mi khempeuh pa. Ahi hangin ah mi khempeuh adingin ah hong pai, hong tan ahih hangin ah amah a sang, a um a sang a, a kisikte in bek Jesu i hong piak gupkhiatna ngah thei hi cih pen hih tawh Jesu in ah hong genna ahihna pen i phawk nadingin ah hong gen phahphah nuam ing maw. Tua ciangin ah a banah Peter, tua hi ciangin ah tua khat le nih ah dena gen banga kamsang man lo om mah bangin sia man lo hong pai ding cihnate pen siangtakin ah i gen hi a, i tel theih nading le i sang theih nadingin ah Kha Siangtho Pasian in ah mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Man nai lo, a man hi nai lo maw. A masa parama pai. Tua hi ciangin ah ei i Christian faith cih ciangin ah thu upna pen maw, doctrine man zong kisam. Tua ciangin ah doctrine man bek hi lo in ah bang ciamciam nuntakna man ding zong kisapna pen hi a, Peter in ah hoihtakin ah hong lak, Jesu in zong hong genna pen i tel ding zong tua zong thupi maw. Tua nihna, Peter nihna hih sungah i vekpi in ah hih sim ni maw. Hih sia man lote in a huaiham man un note kiang panin sum a ngah theih nadingun phuahtawm thu hong gen ding uh hi. Ahi zongin sawtpek a kipanin amaute thu a khen ding pa a kigingsa in om ni lo a, amaute a susia ding pa in en gige hi. Huaiham sum deih, mate, sum thu bekbek gen cih khawng hih sungah. Ahi hangin ah Peter in ah tua bang a gen khit tak ciang a nuai-ah Pasian in ah amate susia ding hi ci-in ah gen pahpah hi aw, nungah a tungah zong om mate. Amate pen Pasian in ah en gige hi, tua ciang susia ding hi, sawt nawn lo hi ci-a dena zong i simnate zong om. Tua manin ah hih tawh kisai in ah tua a minthang mahmah pa khat maw, John Nelson Darby kici khat i genna khua sungah a ding hi maw. Nelson, John Nelson, Nelson ci leh tua ka neu lai-a ka zak ngai thu khat tua hong gen le. Bata piana Tedim ah, tua siate Pasian thu mah hi lo diam mate. Pa Thangte zong za ngai mah in ciam mate. Amah min pen Nelson hi. Amah pen Sikha khua pana hong pai hi cih khawng. Tua ciangah a za i mite bang lau ci a, Nelson ci a, tua tua ka lungsim a phawk kilkel kei, ken ka neu lai ka za ve uh zong. Tua pen tun bang za za man hi cia, i nuih za no le i za ci la bel zong hi a, America gam khongte i tun ding a zong kingaihsun lo hi ciang a, i pu i pate, i pu i pate ci ni maw, tua i nu le pa hun lai a ci ni, tuate hun hi ciang a, Nelson pen Nelson ci ciang. Chicago, Chicago, i Suaimong zong Chicago mah hi ven mate. A hi na Chicago. Hi na, tua siapa in a bang gen hiam cih leh, ya, dawimangpa pen, dawimangpa lim le mel tawh hu mu hauhau cia hong pai ding hi lo. Mate, hong pai tak ciangin a bang no tawi ding, hua. Lai Siangtho no tawh pong takin a, mate, hong pai zawsop ding hi ci ve. Amah i gen a. Hih siapa bang khat vei ken tua Lungdam Bawl. Hi na, hih Lungdam Bawl a zong gen mate. Jesu Khrist i hong suakna le a sihna kikal pen sentence khat no tawh hoih tak no a nicely ci-in a, hua a mang pau a describe ci-in a gen ve. Tun zong hih amah in a dawimangpa i pongdan ding pen hih bangin a tomno khat tawh gen. Jesu gan an nena gah hong suak, tua ciangin a singlamteh tungah hong si, tua ciangin a sihna gualzo hong tho, ahi hangin a leitungah amah i lungngat nading nangawn cik om lo hi ci-in a, hih banga sentence no khat tawh a atpa minthang mahmah Protestant theologian khat ve maw. Hih tampi takin a zong mite a theite zong na om in cin. Tua hi ciang amah in a tua banga a gen ve, "The devil is never more Satanist than when he carries the Bible," ci-in a, Lai Siangtho no mah tawh hong pai dingin a. Ahi hangin a hua sungah Philippi a, Ephesa a, humpi bangin a kua ne ding hiam ci-a kankan ci-a, humpi in mel tawh hong pho ding a, hong pai ding hi lo. Note pen pungpung pha hong gen ding, eite pen pungpung hong sik ding a hi lo in a, pong mahmah dingin a, le na gen mah sia man lote i a pong gen banga, tua banga hong pai ding ve. Tua hi ciangin a, hih siapa in a tua banga na genna maw, tua hong genna. Tua hi manin a tua bang mite pen ci, Lai Siangtho no amate na len ding. Tua ciangin a thuman thudik Pasian nasem, mate, Pasian nasep mahmah tua kibang ding. Tua ciangin a mite i theih tak a minthang mahmah evangelical hymn ci-in a Pasian late mate, hymn book-te khong pen a la mite zong a tua gen ning i zong hawmsawn ning i zongin, tua ciangin a amah le amah takeh Lai Siangtho bangci ding hiam, mahmah Lai Siangtho a nungta pongsan dan a om ding ci ve. Ahi hangin a tua teng khempeuh pen ama i gamtat siatnate pen tua camouflage ci-in a, heretical teaching and corrupt moral ci-in a, tuate khempeuh pen amah in a selcipna na hi. Tua bang a gamtatna pen. Tua hi ciangin a hih siapa in a, tua manin a dawimangpa pen hong pai ciangin a humpi bangin a kua teng hih sungah Peter in a bangte hiah na genna, a gen, a na genna ah 14na sungah upna cingtak lo mite zolbelin nei uh a. Upna cingtak lo mite zolbelin nei uh a. Maw, tua hi manin a hih sungah na upna kicing kei leh, Kawlte pau le nang pen a pa tua. Tun a pa tua khin zosa bel kithei lo mate. Na pa tua le ei ka, kei pa tua in a kile kik uh maw. 14na maw, upna cingtak lo mite zolbelin nei uh a, ci ve. Tua hi ciangin a hih sungah Paul gen bangin a, Berea pawlpite bangin a, sia khat in a thu hong gen leh, a koi mun koi pawlpi sungah ahi zongin, online te ahi zongin, teltakin a amah genna man maw man lo pen, hih Pasian kammal mah tawh na sit kei leh, cihmawh hun in a nang tel lo ding. Dena gen bangin a, a piawkau mahmah ding, mate, phawsui mahmah ding, thugen siam mahmah ding, a tuamtuam. Tu hunah tampi tak kimu ta e maw, kimu ta, ute naute. Tua ahih manin ah hih sungah upna kicingtak lo mite zolbel nei ding uh hi ci-in ah gen. Tua ciangin ah 18na sungah hong sim lai ning, hih sungah at keng. A khial gamtat mite sung panin a suakta khin liailiai zo mite leitung pumpi deih bangin a gamtat nadingun zol uh hi. A kei tua kipanin ah, mate, hoihtakin ah Pasian thu mah tawh om ning ei, kikhelta ning ei, cih khawngah kisikin ah omte zong zol thawhkik uh ci ve maw. Hih sungah Peter gen hi maw. Hih sungah tua hangah amen zong i piak nading mun om lo kong cihna tua ve. Mate, ahi hangin ah hih pen thu mah, thu theihuai, thu um mi hi leh a theihuai mahmah leh i nuntakpih ding thu hihna pen, a manpha mahmah thu hihna pen i tel ding thupi. Tua bangin mite zolbel a neih ding. Tua ahih manin ah kihopih leh, upna ahi zongin, i pianzia ahi zong kihopih leh pen i nuntakna, i gamtatna ahi zongin ah mihing pen kithei mah ve aw. Ahi na, kithei mate. Na thei uh hia thei lo, kithei um ing. I gamtatna ahi zongin, i nuntakna ahi zongin, i kampaunate in ah i pianziate pen hong kilangsak ci ve mate. Tua hi ciangah Peter in ah tua hanga gen in ah, hih bang mite pen zolbel nei ding ahih manin ah, hih siaman lote i gamtatnate i tel ding. Amahte thugen man le man lo, Lai Siangtho mah tawh i tel kik nading Paul i gennate i genna hi ci-in ah hong gen nuam a. Tua ciangin ah hih sungah Peter in ah bang gen lai hiam cih leh, 4na pan 10na pen hih Lai Siangtho lui panin ah Pasian thu upna panin ah amahte pen a paisuak cih ni maw, a paisuak cih ciangin ah Pasian thu zong um nawn lo, Pasian thu nusia mate, tuate khempeuh pen mun thum tawh amah in ah a na ciamtehna. Apostasy cih pen amah upna, upkhial ta maw, upna pana pial, tuate tungah Pasian thukhen nading pen Peter in ah hih sungah 4 panin ah 10na sungah amah example tawh hong na gen. A masa in ah angels, vantung mite. Vantung mite nangawn ciang pen amah dawm lo ci-a a na genna zong dena sim khin mate. Tua ciangin ah a nihna ah antediluvian ci-in ah, tua pen tuicin, tanglai tuicin Noah i, leitungpi ah Noah i tuicin tung pen a masa penpen a ve maw. Tua hua pen i theih nadingin ah tomno khat kong gen hi-in ah, BC 2348 BC khawng generally ah amahte in a ngaihsutna ahi hangin ah, a champion tawh a tat tak ciangin ah creation ci-in ah leitungpi a siam khit tak ciangin ah 1656 kim pawl BC pawl hi ding hi ci-in ah na gen ahi hangin ah, a nuai-ah en suk leng, mid third millennium ci-in ah, millennium cih pen tua kum tul, kum tul a ve maw. Tua hi-in ah third, mid third millennium cih ciangin ah kum 300, kum 300 kim, ha? 3000, 300 bang ci. Kum 3000 a lai pawl hi ding hi ci-in ah, hi a, Noah i tuicin tunna pen hi ding hi ci-in ah maw, tua Lai Siangtho siamte in ah a na ngaihsutna ci ni maw. Tua ciangin ah the city of Sodom and Gomorrah ci. Tua teng thum tawh Peter in ah hong na genna en ni mate. A masa in ah the angel ci-in ah, vantung mite. Nihna sungah bang hang hiam cih leh vantung mite nangawn in khialhna a neih ciangin Pasian in khah khong loin hell khu sungah khia a, thukhen ni hun dong ngakin khuamial sungah kolbuhsa in a omsak hi ci ve. Vantung mite nangawn ciang Pasian in ah ama opna mun, ama sepna ding mun, ama a kikoihna munah op kei leh Pasian in ah dawm lo. Tua sungah i theihtheihsa Lucifer ci leh bel i theihsa hi leh nah, Lucifer pen amah, tawmkhat, zania khangno ah zong gen in ah Michael om, Gabriel om, Lucifer om maw. Tua sungah Michael pen amah galdona ah mate. Tua ciangin ah Gabriel pen messenger ci-in ah thu tang, thute gen nading. Tua ciangin ah hih Lucifer pen amah Pasian i tokhum ngakin ah praise and worship lam ve. Praise and worship lam. A aw bang luang mahmah in ah, ngai mahmah in ah, a zate bang a aw a sak tak ciangin ah, la a sak tak ciangin ah vantung mite bang, a zate bang, bang ci ding hiam aw, meimaw tua re, meimaw, meimaw cih ciangin ah, bangci ding hiau, a aw sungah ngaihsut lo hi cianga amah le amah zong kimangngilh zawzen ci ni maw. Tua bang ciang meimaw bel gen thei lo. Hinah tua zah dong cianginah hong kiphasakpih cianginah Pasian in zong dawm lo inah leinuai ah khia inah, a tua leinuai ah a khiah nangawn ciang pen seh thum sua seh khat pen lawmpa inah pa tuasak. Mate. Hi, tua hi ciangah hih sungah Peter inah tua na gen a ve. Vantung mite in khuin lut lo. Ama dinmun, ama koihna mun, ama bawhsep ding munah a kal tak cianginah, over tak cianginah, tua cianginah hih banginah a gamtat cianginah vantung mite nangawn ciang zong khah khong lo pen hih sungah Peter in zong na gen. Tua ciangin a nuai-ah Judah maw, Jews inah khat guhna sungah chapter 1 bek om hi tua pen. Amau aana neih huan sung bekah om loin a upna panun a paikhia vantung mite zong leinuai khuamial sungah sikol bulh in, sikol bulh in amau thu a kikhen ding ni, bang, aw, nipi, ni lianpi ngakin Pasian in a koihcip hi. Tua ciangah vantung mite nangawn ciang zong khah lo, hong pai lai ding hi vantung mite, mite zong a khah lohna zong en lai ding hi hang. Mate, tua maninah hih vantung mite nangawn ciang pen Topa inah a koihna mun, mate, ama dinmun, ama i sep ding mun paninah thumang lo inah a pel le zong Topa inah khah kho lo cihna pen vantung mite nangawn ciang pen a na genna. Tua cianginah a nihna ah, tuicinna tawh, mate, Peter nihna 5, Pasian in tanglai mite khah khong lo ahi ma, khah khong loin ama a um lo mite tuicin tumsak a, thuman thutak a hilh Noah le a dang mi sagih bek suaktasak hi ci. Mi tampi ve. Noah in kum 120 mi sam mah ve. Tua hun laitak ve amahte pen kum 120 cih ciangah amah khang khat hi nai lo. Noah tuicin tung lai-a Noah kum 600 cingta. Tuicin lai-a Noah kum pen kum 600 uh ve. Tua hi ciangah kum 120 dong ciang pen mi samsam pen kuamah ut lo. Tazen mahmah mate. Tua hanga dawimangpa i khemna, dawimangpa inah bangci ding hiam aw, a gamtat siate uh mite inah hoihsakna tua thuman gensia ci a, Peter a genna zong tuate. Tua ciangin a ngana sungah zong leitungah mihing a gitlohna, a liatna le mihing lungsim ngaihsutna peuhmah a sia ahi ngitngetna thu Topa in mu hi. A nuai-ah leitung mite a bawl pen Topa khial kisah a, tua thu in amah lungsim dahsak hi ci. Pasian dah ve eite hong siamna. Tun eite zong tun tua hanga Jesu in a maw, gentehna tawh Noah hun cia hong gengen hi aw. Bang hang cileh lungkhau hong sa lo ding hi ta. Noah hun a lungkhau, ei zong tun lungkhau. Thuman kigen maw, thuman thudih gen, Peter in gen e. Sang nuam lo, mate, thuman gensia, ahi lo lamah a zolbalhna ah pa, mate, tua thi pen kei in genna hi na, tua Lai Siangtho ka genna. Tua hi ciangah tua sungah Noah bek, Noah bek hi ciangah Noah le a tate innkuan mi giat bek in a suahtakna a ngah ve. Lungkhau, Pasian in a siamna nang dah ngah cihna pen hih munah kimu thei. Tua hi ciangin ah i dinmun tu laitak kisilh leh, kei Pasian hong bawl Pasian kei hangin ah a lungkim tam maw? Topa kei hang a dah tam maw? Tua pen tuni-in ah i ngaihsun ding thupi ve. Tua hangah Peter in ah hih tawh, sembel tawh hong koihna zong tua hi. Tua hi manin ah hih tuicin tunna lim, amah a thei lo, a lungkhauh, Noah in ah a man gen, hong pai un, leitungah guah zu ding, Pasian in ah thu gen ding, kuamah ut lo, kuamah in um lo, a veka tuicin tawh Pasian in ah hemkhia. Tua pen amahte i siaman lote i genna tungtawnin ah a man lo a gamtat a zui mite khempeuh zong tua bang hi ding hi cih pen hih sungah Peter in ah a na gen nopna hi cih pen kong gen nuam maw. A thumna ah Sodom le Gomorrah khuapi gukna i vekpi-in ah sim ni maw. Pasian in Sodom le Gomorrah khuapite tungah thu khenin mei tawh haltum a, Pasian a um lo mite thuak nading lim a bawl hi. Sagihna. Pasian in mihoih Lot a honkhia hi. Giatna. A pah lai na. A giatna pah nawn kei mate. Okay. Na kolo wa, wa, e, wa. Ngeina lo a a gamta. Bang hia ngeina lo a a gamta? Mate. Tua ahih ciangah tua mite hangah Lot lungkham lo ahih ciang Pasian in midik Lot pen a honkhia. Ngeina lo a a gamta ci-in ah Peter gen nopna pen Paul in ah Rom sungah a na gelhna tua en ni maw. Bang ngeina lo khat i vekpi-in ah tun sim ni. I vekpi-in ah Rom a lian 1, 26na sungah, tua ahih manin amau utna bangin a zumhuaipi-in a gamtat theih nadingun Pasian in a khahkhong hi. A numeite un pasal tawh lupkhop ngeina zang loin a numeipihte mah uh lunggulhin lumkhawm uh a, 27, a pasalte un zong numei tawh lumkhawm loin pasalte mah lunggulhin lumkhawm uh a, a zumhuaipi-in a gamta uh hi. Tua ahih manin amaute gamtat siatna tawh kituakin Pasian in gim a pia hi. I tel hiak uh hi. Nu le nu, pa le pa. A deih lohte zong om ni, a lekkhante om e, hih America mah zong. Nu le nu, pa le pa pawk tengsak mawk. A man hia guai tuate? A man hia? I tel hia? Na tel kei leh nang zong a khem sungah pa na ve tua. Tun mah i khangnote, i tate, hih thute i theisak kei leh amahte zong siatna sungah pa ding. Tua pen kei gen hi lo maw, hih Peter gen. Paul in zong gen. Rom sungah na en le uh cin, a kihhuai gamtatna, ganhingte tawh lupkhopna, a tekapa. Ngeina banga Pasian siamsa napi pen, ngeina lo banga Pasian siamsa pen langbawl in a bawl cih khawng. Ha, leitung pen a kihhuai Pasian naungdah a ngah ding mah hi mate. Tun piang kei e. Tua hanga a gamlapi en lo ding. Wa, tanglai a kamsangte zong, a kamsangnate pen Pasian in a directly a amah sisak mawk ve. Hananiah le Jeremiah. Nebuchadnezzar, Judah gam uk, gam Nebuchadnezzar lak ding pen, Jeremiah in a, Pasian in a Jeremiah gen in a, Jeremiah a man bang gen in a, a ukna nuai-ah om lel un ci-a Jeremiah pen Pasian in a gen pen Hananiah hi lo hi. Mate, suakta ding hi hang ci-a Pasian sawl a gen tak cianga Jeremiah kiangah, pai o, va gen o Hananiah kiangah. Ka sawl lopi thute gen. Kei sawl hi lo, kei pau hi lote gen, zuau thu gen, si ding hi. Jeremiah pai in a va gen ve. Ama zong kamsang, kei zong kamsang, a na hoih sam hi ci het lo. Na si ding hi tukum bei ma, si pah lian. Hananiah. Direct a, Pasian in a, tanglai ah, tua bang in a, a thuk hang in a, tu hun bel tua bang Bible om lo ahi hangin a, susiat ding hun om tung ding, tua pen hi a i muh mah banga. Ngeina banga gamta nuam nawn lo mihing pen Paul in a a genna. Tua ngeina lo ci pen bang hiam ci a tua hi a teltaka kong genna hi hi. Peter in a ngeina banga li lo ci pen tua ve. Tua hi cianga hihte khong pen i tate in a ong gen khak le zong i gen thei ding. Pasian kammal mah tawh i gen thei ding thupi maw. Bang a kim i pam tampi hi ta. Tua hanga Sodom le Gomorrah i a phiatsina a lianpi pen tua ve. Vantung mite kiangah bangci, vantung mite susia dia ong pai pen Allah Lot in a, a kung bang sat lulian in ah, koi na zinte hong pai. Tuate tawh khial nuam, mawh nuam. Phuta zen in ah vantungmi in ah a mitte tawsak ve. Tua zah dong ciang a kihhuai mahmah ahih cianga, om hi aw ute naute, bhumi beda pinyashin archaeology te in ah mu hi aw hi, Sodom Gomorrah i khuate amah. Tua ahih cianga Lai Siangtho i gennate pen zuau thu khat mah om lo. Na up kei leh i up loh bangah a thuak ding hi lel. A umte a hampha hi lel. Tuhun ciangah hih bang i gen loh bangmah om nawn lo. Tua ahih ciangin ah hih thute gamtat sia, Pasian thu mang lo, gamtat hoih lo, Pasian thu tawh kilehngah a gamta, thu mang lo khempeuh pen Pasian in ah a susia ding, kamsangte zong, mate, Pasian thu a gente zong, prophet te zong dawm tuan lo. Susia ding cih pen Peter in ah hih sungah, thu um mite aw, na thei un. Kamsang zote zong na thei un. Kamsang zo kua, mate, siaman lo kua tel un, zui un, thei un ci-in ah hih Peter nihna a na atna hi ve aw ute naute. Tua i thei ding. Tua ahih manin ah hih sungah Peter in ah bang tawh suanteh lai hiam cih leh hih mite pen vok le ui, vok le ui tawh genteh lai ve. 20. I Topa le Honpa Jesu Khrist theihna hangin leitung siatna sung panin suakta khin napi un, leitung siatna ah awkkik in a lelte pen a masa a pianzia uh sangin a nunung a pianzia uh sia huai zaw lai ding hi. Mate, tua pen denteh gen ni. 22na ah, Paunak ah ui in a luak ne in, a luak ne kik hi a cih leh, vok a kisilsiangsak khit ciangin buannawi lak mah ah bual kik veve hi a kicihna thu amaute tungah a piang ahi hi. Hih bang mite pen amah i a pianpih ngiat zong hi ding hi, bang hang cih leh huate pen hansawng ci-in ah maw, Pasian sungah a nuntakna kikhel taktak hi lo. New nature ci-in ah amah Second Korin 5:17na sungah, လူမည်သည်ကား ခရစ်တော်၌ရှိလျှင် အသစ်ပြုပြင်သောသတ္တဝါဖြစ်၏။ ဟောင်းသောအရာတို့သည် ပြောင်းလဲ၍ ခပ်သိမ်းသောအရာတို့သည် အသစ်ဖြစ်ကြ၏ ci-in ah, new nature ci-in ah, kam a nuntakna hoih pen a ngahte hi lo hi ci ve. Tua hi ciangah hih sungah tua hangah vok le ui tawh amah in ah a na gentehna, Paunak 26, 11na sungah zong om, hong sim ning. Ui in a luak a zot kik bangin, mihaiten zong a haitat ngei bangin ta kik zel hi ci-in ah Paunak in zong tua na gen a ve. Tua hi ciangah hih sungah ui le vok pen Moses law ah, Moses law ci-in ah tua Leviticus te hi zongin tua sungah a siang lo a kigen ve. Bangzah ta in ah ganhing siangte, siang lote ci-a Topa in a khenna sungah a siang lo namte a ve. Tua tawh Peter in ah Kawlte pau la yeye seset a ui le vok tawh a na suanteh ve. Ei sungah nang vokpi mel bang ci le heh ci tak a heh ding mate. Kuamah ngai nuam lo ding. A lungdam kuamah om lo ding. Na mel no hoih sam ei, ui no tawh kibang ci. A hoih dia. Kuamah lungdam lo ding. Na mel no hoih sam ei ci lai na ui tawh kibang ci, ui no tawh cia. Papi ci na ui no pen i bel hoih mahmah in ah, ahi ka cih ciangin ah. Tua bang zah dong ciangah Peter in ah khauh takin ah a na zang hi ka cih nopna hi ve aw maw. Hih bang mite pen ci, cih mah hun in ah amahte pen a kikhel ngei dingte hi lo in ah, tua ciangin ah upna man taktak tawh a kikhelte zong hi lo. A ngeingei mah tun kik. A ngeingei mah, tua hangin ah dena 20 sungah amah i pianzia pen a masa sangin ah a nunu, bang ci a, a pianzia uh sangin, a masa a pianzia uh sangin a nunung a pianzia uh suk zaw lai hi. Siahuai zaw lai hi, suk zaw lai hi, kingah lele. A hiangin Lai Siangtho bek ka behlap le ka noh hi lo maw. Lai Siangtho pen Topa kammal pen behlap lo ding, zong lakhia lo ding ci ngiat ve maw. Deuteronomy nite ah en leng. Tua hi ciangah hih sungah Peter in ah tua zong pen a na thekna maw. Tua zong na at in ah. Tua hi ciangah i lungkhauna hi zongin, i pianpihnate pen Jesu Khrist i sang le pen kikhel kul hi ute naute. I kikhel ngei lo kei pen kum a kipanin ah, kum top cianga kei pen tua bang ka hi ding hi. Tua kipanin ah muam le tepte hi zongin ah kisong kei maw, kuamah ka cihna hi lo, kei le kei ka phaw a thakhat a kong cihna hi. Tuate pen paita ning hi. Cihna la tete khat na pina a ngeingei bang kik. Mate, tung kik. Cih pen hi vok le ui tawh Peter in ah hih bang mite a kikhel thei lo. Mate, a nung kikite ci a a na genna hi na. Tua siaman lote i zolna, siaman lote i thu le tu, thute hoihtaka kip napi in ah, Jesu Khrist mah hoihtak kip napi in ah, tuate nusia in ah hua langah, mate, zolna hi zongin, bangci ngaihhuaina a tuamtuamte, mate, thalahhuaina, khemnate sungah pai kei leh a tua bang hi ding hi cih pen Peter in ah a na genna leh hih bang tawh hi lo lailai, susia ding hi lai Pasian in ah maw. Tua pen hih sungah genna hi hi ci-in ah i phawk ding le i tel ding a hong gen nuam. Tua ciangin ah a nunung pen ah hih sungah Mate 12:43 le 45na sungah koi khatvei hi sim ni. Tua ciangin ah tawmkhat a thu gen in ah, tuni in ah i kigenna pen a nunung hi ta i maw. Lungdam ta aw, khut beng ta aw ci ding lah hi lo in ah maw. Hih tawh ka sermon tuni a ka gen, Pasian kammal ka genna pen a nung pen conclusion hi ding hi ci-in ah hong gen nuam in ah, hih pen Jesu in ah a genna kammal pen Mate in ah a na ciamtehna hi in ah, 12:43 pan 45 hi in ah, tam kei e mate. Sim ni mate, i vekpi in ah. Mi khatpeuh sung panin dawi a hawlkhiat khit. Ahi zongin a ten nading mun a muh zawh loh ciangin ka paikhiatna masa inn ah mah ah ciah kik ning a ci hi. A hong pai kik ciangin tua inn ah awng lai a, a kipuahsa in hoihtakin a om a mu hi. Tua ciangin va pai kik a, amah sangin a siahuai zaw dawi sagih hong tunpih in tua mipa sungah a teng uh hi. Tua ahih manin tua mipa pianzia pen a masa hun a sangin a siazaw hi. Tua ahih ciangin te zong hih mipa pianzia mah tawh kibang ding uh hi, a ci hi. Jesu i genna hi. Jesu in ah gentehnate gen tak ciangin ah min cih mah hun ah amah in ah vawh lo maw. Tua zong i thei ding gen khin ta tua zong. Tua hi ciangah hih pen 20na sungah siahuai zaw ding hi ci-in ah Peter in ah a na genna. 20na, i Topa le Honpa Jesu Khrist theihna hangin leitung siatna sung panin suahtak khin napi un, leitung siatna ah awk kik a, a lelte pen a masa a pianzia uh sangin a nunung a pianzia uh siahuai zaw hi ci-in ah a na genna. Mihing khat pen naungda ngah ci ni maw. Aw, hi mah e, kei hoih ta ning e, mate, kei tua kipanin ah tua bang hi ta ning e, kei tua kipanin ah tua bangin ah pianzia ka pianluite nusia ning e ci-in ah seisung phian napi in ah, bang hangin ah hih bangin ah piang cih pen hih munah teltakin ah Jesu in ah siahuai zaw hi ci-a a genna. Dawi. Hih sungah dawi, mate, paikhia. Tua le a inn pen puah sitset a om. Siangtho sitset, kipuah sitset. Hoihtakin ah phiat sitset ci ni maw, kha sitset. Tua dawi pen a pai tak ciangin ah, a lut ding tak ciangah siang lo hi ci-a, hoih e, mate, ka lawmte va ka sam ning in ah, tua ah om ning e ci-in ah, dawi sagih bang tawh pai in ah, inn ah teng ci. Jesu i genna maw. Hih i gennopna in ah, leitung hi a i nuntakna, i ngaihsutna, Jesu Khrist sangin ah, tua sung panin ah, aw, mate, sanna sung pan ka cih ciangin ah, dena gen banga, i nungtul kik a, aw, kei nungtul kha kik ing e, aw, kei tua bang hi kha kik ing e, kiphawkna, naungdah i ngah leh, Pasian pen i welcome ding. Hih pen bang hangin ah hih bang zaw a so zaw hiam cih leh, amah in ah hoih takin ah kipian sisi hangin ah Jesu Pasian pen a sungah welcome loh ahih ciangin a pianza a masa sangin ah a nunung pen su zaw hi ci-in ah a genna. Tua ahih ciangin ah hih bangin ah i gen, hih bangin ah i sungphiat tak ciangin ah Jesu mah ki-uhsak, Pasian mah ki-uhsak, Pasian mah mun i piak kei leh maw, cimawh hun a ngah lo ding. So zaw lai ding hi, lel zaw lai ding hi, cihna pen Peter in ah hih sungah na genna, Jesu i genna nu tawh hi ah kong genna hi-in ah. Tua ahih manin ah Jesu mah mun i piak ding thupi i nuntakna sungah. Jesu mah mun pia leh maw, bangmah in ah hong luah zo nawn lo ding. Dawi sing bang hong pai hi zong, dawi 50 bang hong pai hi zongin, na sungah Jesu mun na piak leh tuate in ah hong lut zo lo ding. Jesu mun pia lo na hih leh bangci, deih bangah hong lut ding e. Kei tua kipan a hoih ta ning e, na kam bek tawh, na ci na sa tawh na gen hangin ah Pasian mun na piak kei leh cih mah hun in ah ngah lo ding. Tua pen Jesu in a genna hi. Tuni in ah i telsiam dingin ah mimal khat ciat Topa'n thupha hong pia ta hen. Jesu mah ki-uhsak ding, Jesu mah mun i piak ding thupi hi ci-in ah genna, tuni in ah i genna khempeuh tawmno khat mate kong gen kik leh, Peter in ah siaman lote i, hih sungah, pawlpi sungah thu um mite a lehheh nading, thu um mite a lampiatsak nading, thu um mite gamtatna pan, hoihna panin ah, gamtat hoih lohna mate tua sungah a khem nading khempeuh a genna. Tua ciangin ah tuate a susia dingin ah Pasian pen ready sa om a, zong susia ding hi ci-in ah a genna ahi a. Thu um mi nang le kei in ah hih sungah i tel dingah hihte pen man maw man lo, Peter in ah hong telsak nuam, hong theisak nuam. Tua ciangin ah a thei bek hi lo in ah, den a gen bangah thei in ah, hi mah ei ci a thuman i pom kei leh zong ngah lo. Mate nuntakpih kei leh zong ngah lo. Tua ahih ciangin i nuntakpih ngiat ding. I nuntakpih ngiat leh bangbang in ah hong gen zong, Berea pawlpite bangin ah Lai Siangtho tawh na taih lel lecin cihmawh hun a puk lo ding hi, puk ngei lo ding hi cih pen Peter in ah hong gen nopna ahihnate le genkhialhna om leh Topa in ah mawhmaina hong pia henla, i gen sunsunte a telsiam ding le nuntakpih ngiat a, mate, Topa lampi man panin ah, Topa kiang panin ah a kipel, tua ciangin ah Topa a nusia cihna nuntaknate tawh mimal khat ciat a kipelh nadingin ah Kha Siangtho in ah tha hong pia ngiat ta hen. Lungdam ei le, Topa in mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Ai ve leh, Peter taina teng sianu kamzang in ah tuni hong hopih hi na maw. En dawi nasepna nasia taka om hi a, tua sungah a thupi penpen ah Pasian mun piak ding mah a thupi penpen ahi a. Tua manin ah Topa kammalte i lungsim sungah i koih kei leh Topa hong teng thei lo hi. Tua manin ah Topa kamciamte, promise, Topa hong hotkhiatna thute, lungmuannate pen Lai Siangtho sung bek a koih ding lo in ah i lungtang sungah koih ngiat a, nisim a phatna a Topa i neih ding, Topa hoihnate la a i sak ding, nakpi takin thupi a, tuate tungtawn in ah i nuntakna sungah Topa in ah hong tonpih ding a, hong kalsuanpih ding hi. Tua ahih manin ah Topa hong piak amah i thuphate hangin ah i nuntakna sungah kimuanna ci ni maw, blessed assurance ci-in ah hih Pasian thuphate hangin ah i ngah lungmuannate pen Topa tungah koko ding, la a saksak ding hi cih pen, la in ah sa pah ding hi hang ei, tua i zaksate maw. En tua ahih manin ah ciamna kip thupha cih mipi in ah i vekin ah dinsa in ah i sa ding hang a. Tua tuni a a gen a ki i zak Topa kammalte, Peter tungtawn in ah dawimangpa nasepnate i do zawh, i nan zawh nading lampi khat bek hi a, Topa min phatna le Topa kamciamte i nuntakpih ngiat dingin ah hih phatna la sa in Topa min i phat ding a, tua khit ciangin ken thung hun zawh lungdam kohna le thupha piakna tawh tuni hun khempeuh a zawh bawl ding hi hang. Lungdamna kim thupha Jesu kiang, Pasian vanglian bang hong ciamsakna pha. Hotkhiatna luangpa Pasian leisak, Kha Siangtho a suak si a sawpsak. Ka gengen ding hi, ka sasa ding, hong honpa phatna sun ni lo hi. Ka gengen ding hi, ka sasa ding, hong honpa phatna sun ni lo hi. Thungetna cing a, cing i nuamna, ka mit kha ka mu i lian i nuamna, vantung mite ka bil sungah, hehpihna itna hong ken ka za. Ka gengen ding hi, ka sasa ding, hong honpa phatna sun ni lo hi. Ka gengen ding hi, ka sasa ding, hong honpa phatna sun ni lo hi. Thungetna cing hi, hong la khin hi, hong honpa sung lungnuam in ka om hi. Pilvamna tawm in ka en to hi, ama hoihna in a om hi. Ka gengen ding hi, ka sasa ding, hong honpa phatna sun ni lo hi. Ka gengen ding hi, ka sasa ding, hong honpa phatna sun ni lo hi. Lungdam ung Topa, tuni nangmah biakpiakna ka kipatna uh laizang tawp dong nong ompih manin ah lungdam ung hi. Tuni nangmah minphatna kong neihna khempeuh na minthanna hi ngiat ta hen. Lungdam kong kohnate uh, na hoihna kong pulak theihte ahi zongin, kong pulak theih lohte ahi zongin, na minthanna hi ngiat henla, nangmah kiang panin ka lunggulh uh kong nget uh, Topa, cidamna kisamte tungah cidamna thupha, lungsim vangik a puate in ah vangik panin a suahtakna thuphate le Topa, nangmah hoihnate nisimin lungdam a ko zo ngiat dingin ah thupha hong hisak ngiat ta in. Tuni-in na nasempa Peter tungtawnin Topa nong hopihna kammalte na salnu tungtawnin nong zaksaknate om mah bangin nisimin dawimangpa in Topa nangmah lungdamna thu tawh a kilehngat thu le la tuamtuamte zak theih dingin Topa online pan ahi zongin mimal tung panin zong a kigen tak ciangin na thuzuihna panin ah pial kha het loin nangmah kamciam, nangmah hoihnate kiptakin lenin nungta in Topa Pasian nangmah min a phat zo tawntung na tate mimal kim ka hih theih nadingun a tapa it neihsun hong pia Pa Pasian hong itna thupha, a nuntakna hong pia na sisan manpha tawh hong tan Topa Jesu Khazih hong hotkhiatna thupha le nisim eite ompih tawntung ahi Kha Siangtho ompihna in tuni a biakpiakna luinote khempeuh tungah tu le tawntungin omin kip denden ta hen. Amen. Amen. Lungdam hang ei leh. Topa'n mimal kim thupha hong pia hen aw. Amen. Topa thupha. Have a great week, everyone.